Haclediad Who cares? Cos da ni bod gwybod pa ddwrnod ydi hi. Ond Haclediad 85 ydi hi. Croeso. Dwi Sioned fan hyn hefo Bryn. Hello. A Iest. Hello. Da ni yma I ddod ar hottest of the hot takes yn fresh o'r tŷ gwydr yn syth i'ch clustiau chi. Dim bwys pa ddwrnod yr wythnos ydi hi, cys neb yn gwybod anyway. Croeso I pennod lockdown 2. Da da da. Croeso bawb. Mae di bod yn fis cyffroes / ddim really, cys neb yn cael mynd I nunlle unless bych chi'n key worker ac ydych chi'n fucking amazing. Diolch o wylod calon gen ni'n 3. Dyn ni yn useless parasites ar y gymdeithas, felly dyn ni just adre. Bryn a Iest, sut dych chi'n delio hefo I suppose neud exactly yn peth o'n ni'n neud drwy'r amser, just eistedd lawr o gosio teli drwy'r amser? Efo bubbly, I say. Bach ASMR o yma. Dwi wedi popio fo'n barod, so... Na, beth ddim gweithio. Just cwrw, coginio, pobi, cwrw, bach o cwrw, crio, cwrw. Pobi yn y cwrw, hefo cwrw. Pobi yn y cwrw. Trio cael y plant I neud rhywbeth creadigol, ond bob tro yn failio. Mae o'n ripe prime opportunity na gael y plant I fath I ddysgu offeryn, neud rhywbeth gwych. Ac wedyn, na gyn ni just go YouTube. Ti'n mond ysdach chi'n iwsio fo ar gyfer dysgu sut I dynnu lluniau? Suppose. Dwi wedi dechrau fermentio peth ar y tŷ, so mae hynna siwr o droi allan y wych. Hold on, Bryn. Ti'n just gadael pethau pydru yn y fridge, dyna dyna. Exactly be o'n i'n mynd I ddeud. Just achos bod ti'n byw ar ben dy hun, Bryn, paid a gadael I dy personal hygiene yn sgolyn lawr. Tybeth, mae'n ffynnu ond hefyd yn drist ag yn wir. Na, mae Bryn achos mae hwn yn audio medium, mae Bryn yn edrych yn fresh and smart, good barf, dal haircut great, dim yr haircut dwi wedi rhoi I fy mab a netho crio mwy na dwi rioed wedi gweld yn crio erioed o'r blaen. Mae hynna digwydd yn Mam, ti'n torri gwellt fi? A ti'n fel, rai, oce. A wedyn nes I neud o, a wedyn gerddodd yng ngŵr I fyny'r stair yn mynd, wow! Oh, wow, Lliw! Wow! A Lliw just fel, sy'n ddech chi fe dad? Ydy, mae fe'n cool. I thought at y drych. A just, ti'n bod pan ma'n neud y thing na lle ma'n mynd I chwerthin, a wedyn mae'r wen yn... Mae fel, llai dychmygu mae dyna'r performance Joaquin Phoenix yn y Joker. Lle mae'r wen yn kind of mynd yn enfawr, a wedyn mae'n... A mae'n gyd o digwydd in slow motion hefyd. Oh god. So so rwan mae Llew wedi goffa dysgu sut mae wax yn gweithio, cos dyma'r unig ffordd ni'n gallu datrys y bowl cut. Be sy'n handi fi di pan dwi'n torri gwaith fi, just basically mynd yn fyr a brwsio nôl, so mae'n anodd iawn ffucio fo fyny, so... O'n i'n sylwi bod gen ti Flowbee yn y cefndir yma, neu fel mae Wayne a Garth yn licio gael efo the suck cut. Come on, neb arall wedi gwachio Wayne's World. What? Lle mae joke yma me? Guys, ysdych chi eisiau comedy podcast, gwrandwch ar rhai Radio Cymru BBC Sounds. Sick burn. Na, come on, right, so dyn ni yma, so dyn ni wedi bod yn cael chats o flaen llaw, mynd, right, okay, so mae gennym ni darnau newyddion, a mae'r newyddion eitha heavy a stuff, a wedyn o'n i just fel, mae gwrandawyr ni yma, maen nhw eisiau clywed fel hwyl, a hot takes, a fun stuff, a wedyn dyn ni just fel, lle ni wneud hynna o fi chi? So please, dewch efo ni ar y siwrn yma am awr yn arall, dwi yn addo I chi, erbyn yr after party, gyda... Valerian and the thingy of 1,000 thingamajiggies. Fyddwch chi definitely mewn hwyl o gwell. Okay? So, da ni di skipio drosodd un darn super duper pwysig o'r Haclediad. Yr agenda. Wante, mae genna I o fy mlaen 2 fideo feed beautiful o Iestyn a Bryn. Ond hefyd, mae yna 2 drinks offering spectacular. Gen y ddau nhw. Dwi'n mynd I Bryn gynta.
Right. Wedyn dwi'n mynd i symud draw at Iest. Bryn, mae'r gin na'n edrych yn really brown fel bod o'n i'n mynd off. Ie, mae. Mae'n really scummy. Ie, mae wedi mynd yn... un o'r pethau ni wedi gadael pydlu yn y ffridge. Eplesu, Bryn. Gair dwi'n newydd ddysgu wysos yma. Eplesu. Nice. So, pan nath hyn i gyd gychwyn, nes i ddeud i'n hyn, oh shit. Wel, dwi'n cedi nath ni gyd, really, do. A wedyn, mae fi'n neud stock tech mawr o beth gyda'n tŷ, a dweud, wel, pe dwi'n neud strafaglu mwyaf di cadw limes a balli ar gyfer gin and tonic, so be allan neud yn wahanol. Wel, allai y met i fi wedi odro ces o cwrw o un o'r bragdy yn Llundain. Mae fi'n neud yr un peth. Rwy'n arall y son wedi bod wedi trio o Tiny Rebel lawr yn y de fanna. A mae fi'n... De Cymru. Na gael look ar ei gwefan nhw a gweld beth i'r hanes. So mae fi'n mynd trwad, mae fi'n gweld y cas o 24, mae fi'n dweud, oce, diddorol. Mae fi'n dweud add to cart, mae fi'n dweud Apple Pay checkout. Mae fi'n dweud, oce, click. Ding! Mae fi'n dweud, oh wow, okay. Shit! Rhyw 30 wedyn, mae'na cas o 24 o cania o Tiny Rebel wedi cyrraedd. Yn cynnwys Cwtch, Clwb Tropicana, Cali Pale. Wan te, Bryn, mae'r Clwb Tropicana Cwtch na yn swnio'n union fel beth ti angen. Yn swnio'n union fel bod pawb angen. Mae tins Cwtch, y cwrw Cwtch na, yn hyfryd. Dylen ni roed yn y show notes, cos mae just fel... psychedelic. Mae nhw'n hollol psychedelic dripping graffiti. Mae'n fel fod nhw wedi cael ei ysbrydoli gan y ffilm Valerian. Iest, nath Iestyn prynu Valerian in the City of a Thousand Planets just to watch the extra documentary mewn 4K yn efo. Okay. Just dowch efo ni'r afterparty. Just weechwch am y shit technolegol mae gyd, rei. Hwn i gyd yn mynd heibio mewn 20 munud, rei. Achos sa neb eisiau clywed o. Neb give a shit am hwnna. Mae pawb eisiau clywed excellent steaming hot takes ni ar ffilm Luc Besson o 2018. Okay, chi eisiau. Anyway, guys, dwi'n mynd i symud o'r Cwtch, tropical Cwtch, hoppy masterpiece na, draw i Gaernarfon, lle mae'r, wel, mae Iestyn yn edrych o bod yn mynd i launch o fucking yacht. Yeah. Ddim champagne nes i gael, ond dwi'n hwn di bod yn y ffridge os dipyn dwi'n meddwl pam fod yna, ond mae o'n Marks and Spencer's ydi o, Rosado, Cava, Prestige. Dim just fake Cava i Marks and Spencer's. It's not just Cava. Un o'r pethau gorau pan mae'n arfer gweithio y Marks and Spencer's oedd chi'n discount. Oh, yeah. I gael y cant. So, a peth gorau oedd bob un o hyn oedd nhw'n rhoi cynnig ar y Prosecco. O, gyda nhw. So, oedd yn mynd o 10 pint y botal i 8 pint y botal. Wedyn o'ch ti'n mynd i fewn, wedyn efo dy discount a cael 20% eto off o fo. Yeah! So, chi stop... o'ch ti'n gwybod yr amser yna, oedd yr amser i stocio fyny. Want, yes, oedd Bryn yn trin neud ASMR ar microphone fod. Wyt ti'n gallu rhoi yr bubbles na'n agos? O, mae'n edrych neitha flat o fan hyn, mind. O, na. Gan i O, na, ti'n gorau reid ddim. Wel, draw yng Nghaerdydd, dydy pethau ddim di gwella lot. Ie, beth gyd ti, Sions? Lockdown drinks fi ydy drinks arferol fi. Heblaw amdan, wrth gwrs, gin Dyfi Distillery. Nes i ordro botel ar... Dwi'n cofio nes i ddeu hyn yn y pennod diwetha, ond oedd fel, wel, mae'r apocalypse di cyrraedd, dwi ddim eisiau marw heb fod oed wedi trio gin Corus. Yay! Gyn ordro gin Corus. So nes i gael botel o Polynesian gin. Nice. A wedyn, mae hwnna yn spectacular. A nes i gael hwnna, yn sniffio hwnna, ac o gynnau pot o mêl, mae dad yn cadw gwenyn yn biosffer dy fi. So wedyn o'n i'n blasu mêl adre a efo gin adre a cael bach o cry ac oedd o'n lyflu. So ond wrth right guys, go on. dwi di Stockholm syndromio hefo tonic achos nath Aled chwarae teg iddo fo prynu Mediterranean tonic fever tree fi a dwi di bod ar light tonic
o like cheap-ass light tonic Lidl ers mor hir. Nes i cael fever tree Mediterranean a mynd, wel, bach o felys, still ddim yn eis, ac no. Swan, barod. Oh, yes. Cheap-ass tonic mewn teeny tiny tins. Oh, boy. A ti'n gwybod beth gennau? Mae gennau juniper berries o neithiwr yn hwn, cos o'n i'n misio wastio nhw, cos dwi'n gwybod lle wyt ti'n gallu cael garnishes. Nes i gadw iddyn nhw sychu yn y cwpan, a wedi just ail-iwsio nhw. You love to see it. Living the life. Grandawyr anwyl, warnu chi mae hwn yn mynd yn fwy o lanas na mae fel afa. Na! Ti'n deud llanast, dwi'n deud #cynnwys i'r grandawyr. Chi'n lyfio fa? Come on, ydych chi'n licio'r kind of new irreverent Haclediad yma sy'n just yn titro ar y brink drwy'r amser, neu ydych chi eisiau ni actually siarad am stuff? No, ni siarad am stuff serious. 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 Rwy'n 10 munud i chi, oce? A wedyn nhw'n i fynd i siarad amdan y snacks a'r cwrw sgennau ar gyfer nes mlaen. Mae'r bechgyn yn cael gweld y cwrw. Mae'n Mexicanaidd ac yn thematic iawn. Gywch chi, mae hwnna fel teaser ar gyfer gweddill yr Haclediad. Iest. Ti di roed y cychlwyth o #cynnwys yn ein notes ni. Lle ti eisiau mynd gynta? Cael drwg allan gynta? Ie, wel, dim yn drwg. Ond eich bod pobl di gweld ar y funud mae Google ac Apple wedi ysgwyd llaw a wedi ddod i gytundeb fod nhw'n mynd i helpu gilydd ac am greu API ar gyfer app fydd yn cael ei gwneud gan yr NHS yn y wlad yma ar gyfer pobl i bobl wybod os dyn nhw wedi bod yn agos i bobl sydd wedi cael Covid-19 a mae'n gweithio ar technoleg mae Apple wedi datblygu blwyddyn dwythad mewn nath nhw sôn amdano fo lle oedd gynnyn nhw'r ultra wideband chip ma i fewn yn y ffôns newydd yn defnyddio Bluetooth LE lle os ti'n dod yn agos i rhywbeth dwi ti'n gorfod trigro rhywbeth ar dy ffôn a chdi wneud rhywbeth efo'r ffôn i roed y gwybodaeth allan yna. Mae o'n fwy o gweithio yn y cefndir fatha be oedden ni wedi siarad amdano blaen. Oedd y beacon technology lle mae'r rumours fod Apple heb di dod â nhw allan eto ydy fatha trackers fyddi di reid ar doriadau neu yn dy fag neu be bynnag. So os ti'n colli'r bag na a wedyn mae unrhyw iPhone neu device efo'r technoleg yma yna fo yn gallu ffonio i fyny'r server neu gyrru signal fyny'r server yn dweud mae dy fag di cael ei weld yn ymyl fan hyn fod y person yna oedd yn ymyl y bag heb di gorfod deud yn byd fod dwi yn ymyl Marks and Spencer's Bangor yn prynu cafa so ti'n cael notification wedyn mae o'n brilliant a ti di rhoi hefyd lawr bod South Korea bod hwn yn technoleg sydd yn cael ei ddefnyddio ar hyn y bryd fanna ond yr ddelwedd nath sticio fewn i pen fi oedd oh my god hwn di'r thing allan o Nolan Batmans lle mae fel Lucius Fox wedi sticio fel mics yn Bobman I love it a hwnna di un o'r pethau diddorol efo fod i'r syniad na mae Apple so mae rei o perianwyr Apple a Google wedi bod yn cydweithio fe gilydd i trio gweithio allan y ffordd gora o adeiladu fo sydd yn dal yn caniatau pobl cael rhyw fath o preifatrwydd. Cos mae hwnna mae Iestyn ydi rhoi yn y notes yr fideo really ddiddorol ma Vox o ddo? Dwi'n siŵr yn sôn amdan sut mae South Korea yn really arbennig o wych o managio yr outbreak yn fanno ond wrth gwrs wrth ddefnyddio technoleg tracio CCTV tracio unrhyw patients a maen nhw yn gyrru notifications allan i bobl yn yr ardal trwy apps yn deud hei mae'r person wedi bod yn eich ardal chi byddwch mwy gwylio'dwrus tro gyntaf weles i hwnna it's no way bys y bobl yr concerns preifatrwydd yn mynd y bonkers ffor' un amdano fo
ond eto, wyt ti rwan yn siarad am literally achub y byd. Ydy concerns preifatrwydd yn mynd allan drwy'r ffenest ar adeg fel un? Yndi a na di. Chys y problem ydy ti'n enablo pethau mewn cyfnod argyfwng a wedyn ti wedyn yn cael trafod roed yr toothpaste nôl yn y tiwb wedyn dydwt. So un o'r problemau efo'r deddf of coronavirus pan gafodd ei basio yn Brydain. Yn Brydain, doedd na ddim fath o o'na ddim diwad ar y pwera, so oedd y llywodraeth am cael pwera neu beth bynnag oedd nhw isio tua 2 flynedd. Ond be maen nhw oedd nhw'n gorfod roed i fewn oedd rhywbeth i fewn yn dweud bod nhw'n gorfod adnewyddu fo bob 2 wsos sydd yn rhywbeth lot mwy derbyniol. A peth ydy mae'n bosib creu chos mae'n dibynnu pa data ti angen mwyn neud y job dydw. Chos mynd i ti di casglu'r data, mae data di mynd i'r rwla, so fawr o beth fe chdi neud amdano fo. So beth ti angen neud ydi cadw'r gwybodaeth perthnasol ond defnyddio'r gwaith data perthnasol am yr amser ti angen o. Hyn peth diddorol efo siopio ar-lein a bachu. Mae'n lot o'r cwmnïau yma mynd i gallu proffilio a defnyddio'r data am gwsmeriad ar ôl i hyn gyd fod drosodd. So o ran y preifatrwydd darn ond efo wrth gwrs mae bobl mynd i poeni amdan wel maen nhw'n mynd i wybod lle dwi o hyd ond y peth ydy dydy o ddim yn identifier unique sydd fatha IP address sydd fatha static IP dydy o'n yn gweithio fel yna di fatha MAC address mae hwn yn newid bob rhyw 15 munud neu rhywbeth yndi yr actual identifier yn newid bob 15 munud a wedyn so i ryw radda os mae'n opt-in i chdi defnyddio'r app yr fynd fydd yn dod gen yr NHS ond fyswn ni'n meddwl fydd na peer pressure ryw fath lle be ti'n mynd defnyddio'r app mae beth sy'n wrong efo chdi os ti eisiau wybod dyna fydd o ag wedyn os ti'n defnyddio'r app ag ti'n gorfod deud wrth yr app dwi'n teimlo eitha sal ar y funud dwi'n gwneud ymerydd uchel ac wedyn mae o'n gallu notifio wedyn yr NHS a deitha nhw a reid y data iddyn nhw lle mae'r person yna di bod yn yr wythnos bythefnos dwytha a gallu gweld y track o lle maen nhw di bod a wedyn mae'n gallu cyfri nôl o mae gen ti symptoms heddiw so pythefnos yn ôl bys y ti wedi pigo fo fyny ac am y pythefnos yna bys ti'n gallu pasio fo mlaen math o beth ond un problem dwi wedi clywed am pobl yn deud yn hwn ydi mi fydd na rhyw twats allan yna yn just deud haha dwi efo fo dwi gael o so wedyn fydd pawb sydd wedi bod yn ymyl just neud o fatha laff a wedyn i ffrindiau fo'n cael notification fod nhw wedi bod yn agos i rwy'n sydd efo ond wrth gwrs dyn nhw'n gwybod pwy ond fod ti'n cael notification deud mae Dave di cael y virus a wan eich efo cyntio dos i gael swab fyny dy drwyn a wedyn dweud gach chi swab fyny drwyn ond fod gynnu fi ma anyway ond ma na sôn fod Apple a Google yn gweithio ar hynna false positive ma sut i daclo fo ond dyna'r peth mae'n adeg ar hyn o bryd sydd ti'n mynd i gael datblygiadau amazing technolegol fel hyn fel mae Bryn di sôn beth sy'n digwydd wedyn a mae rhywbeth lot dyn ni wedi bod yn meddwl amdan o ran iechyd meddwl ydy ti'n fel unigolyn ar hyn o bryd ti'n methu bod in control ti'n methu ystyried y stwff ma ti'n chwilio am rhywbeth sy'n gallu helpu rwan so mae dy feddylio di yn mynd yn syth i hwnna fel mae yn gallu helpu a wedyn mae meddwl amdan y consequences ti'n teimlo fel bod ti'n
bod yn really negatif am rhywbeth gallai fod yn super defnyddiol a chi bywydau. So mae'r morals o hwnna. Bryn, so dwi'n gwybod, so ti di data a policy beth ni, llew ti'n... Dwi'n dweud hynna, fel, ti di'r grown-up, ia? Ti'n bod yn glen iawn i fi, oce? Dwi'n cyfri ti fel proper grown-up rwan, drych yn y ti. Gynt barf o pob peth, mae'n amazing. O ran... You have lampshades on your bulbs, god damn it. So, o ran y dyfodol ar ôl hwn, wyt ti'n teimlo bod o yn rhywbeth dylen ni fod yn ffricio allan amdan, neu dylen ni fod 100% fewn i'r South Korea thing ma o actually mae hwn yn mynd i achub bobl, just go with it, i defnyddiwch o. Oh wow. Bach yn naid. Dwi'n yn gwybod ydy'r... Mae hwnna'n ateb da. Mae lot o'n mynd i dod lawr i dewis personol sydd ydych chi'n teimlo amdan ag y data sy'n cael ei gasglu a falle a wedyn dwi'n meddwl gen i fwy o ffydd bod Apple a Google yn adeiladu fo na mae gen efo'r llywodraeth yn adeiladu fo a maen nhw'n siarad am y pethau iawn mae'r cael rhyw fath o syniad o lle mae nhw lle o'r data mynd i fynd i dod yn gret a mae'n galluogi pobl wneud i wneud penderfyniad call i hunan ar gyfer y peth so Mae yna gymaint o stwff fel hyn da ni just unwaith eto da ni just yma fel da ni'n plebs da ni'n aelodau'r cyhoedd mae'r llywodraeth efo mynediad i lot o'r data mae'n barod anyway mae gyn nhw mae nhw'n cael gwefannau da ni'n mynd i mae nhw'n cael rhywfaint o'r metadata lle mae pa cell towers a falle mae'r ffôn chi wedi bod yn gysylltiedig efo peth dwi wedi bod yn siarad yn gwaith a falle ydy'r syniad pan da chi'n adeiladu system bod chi'n adeiladu y ffordd o tynnu'r system lawr mynd hyn drosodd a hynna di'r gamp ydy bod na ffordd o tynnu fel lawr pam yw'n chi drosodd a os mae hynny'n dod a mae o'n helpu a mae'n nadu pobl farw dwi'n fodlo'r hanner data yna efo'r llywodraeth a dwi'n dall pam bod yn bwysig be mae'n ymwneud efo fo symud am gweithio dwi'n meddwl os ydyn nhw'n sôn am wneud pethau fel facial recognition a wneud bob math o bethau fel yna mae'n mynd i fod yn fwy o broblem a pen di un o'r radda da ni'n gweld mae'r heddlu wedi bod yn camdrin y pwera sydd bod gyn nhw yn y sôn lle nhw wedi bygwth rhoi ticad i un teulu chys ydi plentyn nhw wedi bod yn chwarae yn yr arffront o'na un arall lle nhw wedi rhoi tweet fan yn dweud bod wedi bod i fewn un o'r supermarket a oedd yr non-essential aisles y wag a ti'n dweud be ffwc sy'n non-essential o'n i'n meddwl achos os mae'r siop yn gorad a maen nhw'n gwerthu fo then mae'r siop yn essential felly mae bob dim maen nhw'n gwerthu hefyd yn essential so so dwi'n gweld mae'n iawn bod yn at least mae'n iawn i ni ofyn y cwestiwn i fod yn wyliadwrus achos mae mor anodd i bobl gael y mental state ar hyn o bryd i fod yn cwestiwn ni mae yna lot o dwi'n sicr ydi wneud o dwi yn yr ogof yna dwi'n aros yn yr ogof nes bod hi'n saff i ddod allan so dwi ddim wedi bod yn check allan beth sy'n digwydd efo'r llywodraeth dwi ddim wedi bod yr unig dwi'n dipio troed fewn i Twitter bob hyn darllen loads o bethau trist penderfynu bod fi jyst yn eisiau bod na a dod allan ohono fo dwi'n gwybod i hwnna ddim wastad yn agwedd iachus o ran bod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd yn y byd ond mae o'n sort of iachus o ran allai ddim controlio dim o hyn dwi just yn mynd i offer stick pen fi
yn y shed am rwan. Dyna sydd wedi i olwg efo hyn i gyd hefyd ydy fod y dryswch sy'n rhwng Lloegr a Cymru a Alban a Gogledd Iwerddon efo'r negeseuon oherwydd fatha mae Cymru'n deud un peth, mae Lloegr yn deud rhywbeth arall, a wedyn oherwydd y brif newyddion ydy Lloegr, mae pobl yng Nghymru yn feddwl, wel, dyna da ni'n neud, ia, a wedyn ti'n mynd, na, ddim dyna gath i ddeud yn Gymru. Ond dim dyna nes i glwad. So mae just yn shambles ar y funud efo o ran media. Mae stats Lloyd Cymru yn great. Be di hwnnw? So bachgen 16 oed, a mae o'n rhoi allan, mae'n coletio'r stats, mae'n creu wefan really nice, mae'n rhoi allan ar Twitter. Mae'n rhoi y stats allan bob dydd, mae'n rhoi updates mewn ffordd lot cliriach na'r llywodraeth yng Nghymru. Ie, maen nhw'n... Mae'n delay neu rhywbeth oes, a dydy'r marwolaethau gyd ddim yn y stats rhywsut. Maen nhw'n cymeryd hwnna'n y ddau i'r stats cael ei adjustio wedyn. So... Na, mae o wedi bod yn neud gwaith rili dda. So Lloyd Cymru dio ar Twitter, fi'n credu, dwi'n iawn? O, fydd o'n yn y show notes. Mae'n gret. Mae'n deud, 16-year-old with too much free time. Aberystwyth Town supporter. Make daily coronavirus updates for Wales. Siarad o Cymraeg. So mae o just yn stato, a mae o'n rhoi o'n really glir, a mae wedi cael fel erthygau'r BBC a pethau amdano fo. Mae o'n really... Ond... Mae bobl jyst yn crio allan am newydd neu information sources sydd yn gyfredol i Gymru. Ti'n feddwl? So mae'n really ddefnyddiol i gael bobl fel yna. Ond eto, ti'n meddwl, just bobl, just like unigolyn bach ydi, ond mae'n neud yn well na'r llywodraeth. Ond I suppose ar sgil Cymru, ti kind of gallu neu hynna weithiau. Achos, bod ni'n meddwl, efo gwybodaeth wyt ti'n gallu gweld just fan mae'r wael mae Gwent wedi cael ei taro. A mae'r ysbytau yn Gwent yn stryglo yn gyffredinol drwy'r flwyddyn beth bynnag. Bydd o'n diddorol wedyn hefyd munud mae hyn drosodd i edrych ar yr effaith o bobl yn ffoi o'i tair yn lle bynnag i ardaloedd gwledig. Ie, chos mae o'n pigo fyny defnyddio'r Bluetooth system ar gyfer hynna. Mae o'n pigo fyny... So, stats Lloyd Cymru, mae'n pigo fyny ar... so, o'n deud, spike wythnos yma yn Gwynedd, ydy hwnna achos bod bobl di mynd yna ar ei gwyliau dros y Pasg. A ti'n mae hwnna'n ymddangos yn rili amlwg. Ti'n gallu extrapolatio pethau fel yna allan o'i stats o. Ond eto, unwaith eto, da ni ddim yma i fod yn... up-to-date coronavirus information service, da ni just yn siarad amdan, mae'r effeithiau technolegol yna fo. Mae'r fideo De Cyrra yna'n really werth i wylio os da chi'n mynd at y show notes. Be nath Croeso meddwl fi hefyd efo hynna i gyd oedd fel Apple Watch wearer. Sut fydd dyfais fatha Apple Watch a Fitbit a falle yn gan Google lawr y lein y technoleg fydd yn cael ei adeiladu fewn iddo fo falle so bod yn darllen tymheredd y gorff di a falle so fatha yn China falle oedden nhw'n sganio tymheredd pobl fel oedden nhw'n dod oddi ar y tren a falle ag os di watch chdi'n gallu cadw trac ar be ydi tymheredd y gorff di ag mae o'n just nodi chdi yn y bora fod ti'n meddwl dwi'n teimlo rhy fresh ond dwi'n mynd i gwaith ond mae dy watch di'n dweud chdi angen ti efo tymered lot uwch na normal mae dy galon di'n rasio mae hwnna'n rhywbeth fysa'n gallu cael ei bwysio lot mwy Yndyn a mae hynna helpu rhyw radd achos un o'r pethau oedd rhywun yn gwaith y son oedd mae rai go yn newydd wedi bod yn delio efo cancer yn amlwg mae o'n poeni ydy o'n mynd i ddod ar rhywbeth adra a heintio hi a be oedd o'n dweud oedd o'n gobeithio fysa na newid mewn
sut mae pobl yn ymatab pan bob pethau fel yr anwyd a bod fliws a bach i fynd yn gwmpas bod nhw'n dweud dwi'n mynd i fod yn hero a mynd i gwaith a fel Iest yn dweud os ysa rhywbeth fatha'r watch yn dweud ti'n be ti fo tymheredd yn y 90au ychal ddol eich le ti'n meddwl aros adra heddiw. Mae'r holl syniad ma fel bod bobl sy'n slaves to capitalism ddim efo'r luxury o gael aros adra. Mae hwnna'n big thing. Mae hynna unwaith eto yn rhywbeth systematic. Dwi bron ddim yn gallu amgyffred efo brain fi. So, mae yna bobl, da ni'n siarad fan hyn, mae yna bobl sydd just ddim efo'r dewis. O'n sicr, ond y peth ydy os ti'n gallu rhoi y sefyllfa i'r pobl sydd efo'r dewis, mae hwnna'n rhoi y pobl sydd heb methu wneud mewn llai o risg. Mae mor anodd, achos ti just, mae pob dadl wyt ti'n gweld y disgwrs yn fwy o gwmpas heblaw amdan effeithiau torcalonis y feirws a'r salwch sy'n dod ohoni hi. Y disgwrs ydy mae capitalism yn rwan yn gorfodi bobl, dio ddim necessarily yn annog bobl i aros adre, mae wedi bod yn bobl sy'n goffa gweithio, Deliveroo's, care workers, y bobl ma sydd ar tal lleia posib yn cymuned ni. Mae'n benni lawr, really, dydi. Mae'n horrible. Chos dwi just fel, shit yn hell, mae'r bobl ma yn mynd allan, cos maen nhw'n gorod. A dwi yn teimlo, achos dwi'n cofio, yn y wisnosau diwetha, dwi wedi bod fel, dwi eisiau cefnogi busnesau lleol, ond dwi ddim eisiau bod tynnu rwy'n Deliveroo allan. Ti'n fel, ti'n like moral wrangling really diclyd o dda, a dda just fel, fucking hell, mae hwn mor fucking first world problems. Bo fi jyst yna mynd ethically, wyt ti'n gallu gofyn i rwy'n delifro rhywbeth i ti ond maen nhw'n gweithio mae'r rhain i gyd ar ben wedyn yr survival instinct syml na o fel ydy bobl dwi'n caru yn mynd i ddod trwy hyn mewn wsos, ydy nhw'n mynd i ddod trwy hyn mewn mis. So da ni'n mynd i fynd yn hefi, mae jyst y cwestiynau mae gyd yn mynd rownd a does dim atebion iddyn nhw. A y peth arall hefyd i gofio di mae'n iawn i cael y meddyliau yma hefyd a meddwl amdano nhw. Mae o'n peth hollol normal i fod yn meddwl amdan yn y sefyllfa yma, ond dwi'n meddwl beth hefyd i cofio ti, mae'n hefyd dos am disgwyl i ddech chi cael yr atab, just y ffaith. Mae'r ffaith o ti'n meddwl amdano fo yn dangos bod yna compassion yna rwle, bod ti'n ystyried bobl eraill yn fo. Ond i gofio peidio cymeryd awn y baich o bod chi'n gorau tia datrys y problem, mae'n enormod i unrhyw un o'r ni a dwi'n pobl trio cymeryd ymlaen ar ei dwi di cychwyn gwrando ar Jordan Jesse Go. So, podlediad, a dwi'n mynd deall pam bod fi ddim di gwrando nhw o blaen. It's the Haclediad of American podcasts, dwi'n ffeindio. So mae Jesse Thorne ar mae o'n NPR host, so mae gen i fel llais fod i'r bailiff Jesse Thorne ar Judge John Hodgman mae dyn crifi'n di gorffen gychallwch chi ddweud Judge John Hodgman podcast a just fo a boi ar enw Jordan, dwi'n cofio beth sy'r neu ma, a maen nhw'n ffrindiau rili dda a maen bloody hilarious. Mae'r bits off a chain, boys. A ar hwnna, oedden nhw wedi cael hogan, oedd hi wedi sgwennu mae'n just fel Sioned yn meddwl am stuff, excellent content. Yr ffilm efo Kumail Nanjiani amdan, oedd wedi cwmpa mewn cariad efo hogan, ond oedd hi'n really sal neu fel na. Anyway, oedd hi'n screenwriter ac oedd hi'n arfer bod yn nyrs iechyd meddwl. Right. Ac oedd hi just fel nyrs iechyd meddwl, fel therapist, achos oedd hi wedi mynd o fod yn nyrs, oedd hi actually yn fel therapist, fel clinical, fel psycholegydd, dim just nyrs, oedd hi mynd fyny. Dim just nyrs, nurses are fucking amazing. Oedd hi wedi symud ymlaen i fod yn actual psycholegydd wedyn ar ôl bod yn neud hynna. Ac oedd hi wedi dweud, dwi'n edrych ar rywun sydd yn cael problemau iechyd meddwl achos bod nhw mewn sefyllfa arferol ond bod nhw'n cael extreme reaction iddo fo, neu dwi'n edrych ar rywun sy'n mewn extreme situation ac yn cael reaction hollol ddealladwy iddo fo. Ac oedd hwnna just ydi really
popio light bulb bach yn fy mhenni a mynd, mae hwn yn oce. So mae hwn yn sefyllfa extreme. So mae'n oce i gael reaction allan o'r arfer. So mae hwn yn sefyllfa allan o'r arferol. Mae'r reaction allan o'r arferol yn hollol ddisgwyliadau. So hwnna wedi really helpu fi. So The Big Sick, oedd enw'r ffilm o ti fel The Big Sick. Bryn! Wikipedia corner Bryn fanna. Di cael ei ysgrifennu cyn sydd i rai go'n hefyd. True story. Emily Gordon. Dyna hi. Oedd hi a Jordan Jessica. Pennod really lovely. Achos mae hi arno fo. A mae hi fel, dwi'n therapydd a dwi ddim yn gwybod sut i ddelio fo hyn. Mae hwn yn anhyg. So, mae yna gymaint o gyngor really dda gen bobl. Ond weithiau gyd wyt ti eisiau neud ydi just Easter, ti eisiau neud Casino Royale cry, fel dwi'n licio galw fo. Easter yn y shower, sgria llaw. A mae hyn yn oce hefyd. Mae hyn yn oce hefyd. Dwi'n mynd cofio'r scene yna. Daniel Craig yn dod ac yn rhoi cwtch i ti yn y shower, a mae o yn ei tuxedo, a wedyn mae'n mynd yn really see-through. A mae o obviously yn mynd i'r gym gormod. A ni'n meddwl am fo'n cael shower ar ôl y kill gynta nath o'n y dechrau. Na. Probably di rwbio'r gwaed fewn i'w pits a gadlu iddo fo. Plesu. Anyway, Eva Green. Nes i fynd trwy phase o isio bod yn Eva Green. Roughly 2009-2010. Nes i hyd yn oed dechrau gwisgo eyeliner. Dwi'n cofio ti'n trwy'r ffeis yna. Ffrindiau, it did not go well. Pan mae gen ti llygyd sydd yn troi ar ei lawr anyway, a mae dy groen di'n eitha greasy, dydy eyeliner ddim yn gweithio. Mae Eva Green just yn special magical gwrach. Mae hi, a mae lipstick coch a eyeliner yn gweithio ar Eva Green, dyn ddim yn gweithio ar normals. Okay? Ddim yn gweithio ar bobl like, fel fi. Okay? So anyway, so hwnna'n really ddiddorol. Oedd hwnna'n cyfri fel yn good, serious chat ni. Rwan, dwi'n mynd i cwyno am iPhones newydd a mynd â ni'n syth i'r after party. So am iPhones, mae hwn i gyd yn dod o safbwynt really personol. So dwi eisiau siarad amdan problem bersonol dwi wedi bod yn cael yn ddiweddar. Mae iPhone SE fi, dwi wedi cwmpa fo, so ni'n deud roughly 8 neu 9 o weithiau. Twyd fel y cwmpa. Ti'n fatha map. Ie, lle mae'n neud y sŵn yna, a ti'n mynd, shit, pan dwi'n troi hwn round, mae yna broblem yn mynd i fod. Mae hwn yn mynd i fod mae'r gwydyr yn ffain. Dio mewn cas? Na, chdi siwr. Oedd yn arfer bod mewn cas Totoro. There's your problem. There's your problem. Os ti'n gwybod fod ti'n gwylio no, gymaint o weithiau hynna, mae'n fod mewn cas, dydi? Right, wel mae'n edrych yn silly mewn cas. Mae'n prynau cas sydd ddim yn edrych yn silly. Mae nhw gyd yn edrych yn silly. A so nes ti reid yn Totoro ar yna fo. Mae'n Totoro massive, right? Ond diolch yn ffitio'n pocket fi wedyn. So mae'n greit ar gyfer just dalo ar edrych fel Japanese teen. Mae'n edrych mor dda pan mae Totoro'n popio allan y pocket chdi. I know. Ond ar hyn o bryd, so mi nath i gael un o'r drops na ar Tiles y Gegin, obviously. So ti'n clywed o ar na, ac yn i fel, shit, beth sy'n mynd i ddigwydd? Wel, oedd y sgrin yn ffain, ond oedd fel cyfer y camera ar y top ar y cefn wedi popio off. So, rwan mae ffôn fi'n cyfyd mewn duct tape. Dan gwydyr ar y cefn, lle mae'r antennas. Na, dydy o'm hyd yn oed, ydy o'm wydyr? Mae o wydyr. Achos mae'r beth sy'n lyflu am yr iPhone SE, dwi'n gwybod, mae hwn fel, hei, croeso i Haclediad 2017. Mae'r iPhone SE, mae'n metal i gyd ar y cefn, so ti'n mynd cael fel y shitty shattered cefn nonsense na ti'n cael ar Mae gen i fi skin ar cefn i fi, sydd yn neud o edrych fatha bod o. Nes di Buffalo Billio, a wedyn just kidnapio so mae cefn i fi yn ddi i gyd. Nath o kidnapio Pixel 2 a skinio fo. Nes i skinio ar cefn. Wedyn, it rubs the WD-40 into its skin or it gets the hose. So oeddech chdi'n chwarae wych, dwi'n meddwl that. Well, actually, oedd lleicio fi yn neud steddfod yn y gegin ac oedden ni'n neud selfie recordio'n hynna'n yn canu nawr lanciau roedd yn glod dyma'r gwanwyn wedi dod Geiaf roer ni ei heibio aeth y coed i wisgo'i dal a mwyniant wyn yr hael Hwy! Ffwdlala, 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 hwy! Ffwdlala, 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 Pawb adra! Hei!
A wedyn, wrth gwrs, yn yr ar y diwedd nes i gwmpo'r ffôn ar y llawr. Oedd o'n recordio fideo ar y pryd, oedd o'n really funny. TikTok, hashtag cynnwys. So, o'n i'n really barod i fynd... Mi ddoth a Apple a ffôn newydd allan i chdi, do? Do, oedd o'n gret. Oedd o'n just be o'n isio. Oedd o'n really fach a oedd o'n really affordable. Not Iestyn. Esbonia i fi, pam bo fi wedi cael fy siomi unwaith eto am y 30 blynedd yn olynol. Wel, beth sy'n ffynnu amdano, os ti'n mynd ar website Apple, oedd i bawb sy'n talu sylw i'r newyddion, rumour, bla bla bla. Sydd yn really berthnasol o dan yr amgylchiadau, dwi'n ffindio. Oedd ti'n gwybod fod hwn yn dod, a hwn oedd yn mynd i fod, so fatha iPhone 8, neu 6, 6S, 7 style ffôn, ond efo uned iPhone 11. Lovely. So mae'r processors a bob dim tu mewn iddo fo a'r camera y rei diweddara i gyd, ond am bris sydd yn eitha resymol o 400 pint. Ond bod, y broblem i chdi a fi ydy fod, mae hynna'n gret, a fod na Touch ID a bla bla bla, ond mae rhy fawr, dydi? Mae dal rhy fawr. Mae o yn... Ante, y text oedd yn mynd heibio yn grŵp chat yr Haclediad oedd... mae'n dod y ffôn allan. Mae o'n 4.7 modfedd. 0.7 modfedd yn rhy fawr, dydi o. Ie. Dwi'n cedi na dyna di problem lot ohono ni. Be mae'n dweud ar y gwefan ydy iPhone SE packs our most powerful chip into our most popular size at our most affordable price. Mae'r size mwyaf poblogaidd am fod dyna di'r ffôns da chi wedi bod yn cynhyrchu ers yr iPhone 6. So sam dewis arall di bod eblaw iPhone 6 Plus. So mae o'n amlwg wedi bod yn poblogaidd, do. Dwi'n gwybod, da ni'n mynd mlaen am hyn bob pennod, right? Ond mae'r ffôn yma, nes i hyd yn oed rhoi allan ar Twitter fel, dyma di'r ffôn gorau roed, ac es i ddim respons o gwbl. Does dim cariad allan yna. Dwi'n cedi falle na just neidio. Maen nhw'n tiny, maen nhw'n ffitio bocad chdi. Dwi'n meddwl fod lot o bobl sydd Bryn just fel, I don't efo'r SE wedi just di give up erbyn hyn oherwydd fod o 4 blwyddyn a di symud i'r 11 neu'r 10. Dwi efo'r 10 Max, so I don't... Yeah, Ond Bryn, mae gen ti teli mawr, mae gen ti computer, pam ti angen ffôn mawr? Ie. Ie. Pam ti'n gael ffôn mawr, dwylo mawr. Wedyn, mae Bryn newydd ddangos ei law i ni, a mae Bryn yn chap sy'n creu. Mae ganddo chonky fingers. Ond mae Sioned a fi efo... Yn wys. Drach yn ni, fel spingles bach. Da ni'n rybys di cymharu fo mae Big Boy Bryn. Yeah. Okay. Big Boy Bryn. Episode title right there. Teipio efo mawd a un llaw ar fy ffôn. Ac dwi di trio efo'r 6S, sef seis yr un SE ma, i defnyddio fo un llaw. A dwi'n gorau adjustio llaw fi bob munud i just cyrraedd peth ochr arall. Ydy hwn yn rhywbeth gallen ni edrych allan ar gyfer Caroline Criado Perez a Invisible Women, a ydy ffôns mawr wedi disinio specifically ar gyfer dwylo dynion? Mae hi wedi sôn amdano fo ar ei Twitter bod ffôns y ballu yn tueddu bod mynd yn fwy ac yn noddach i pobl sydd efo dwylo llai defnyddio, a mae'n mwy o rhaid a ferched so ma hwnna'n rhywbeth werth ystyried ydy'r ffaith na os na tuedd yn y data datblygu i tuag at y ffaith bod nhw'n meddwl mwy am dynion pan nhw'n dylunio'r peth a ddim at merched. Wel, na fo ffôns, seatbelts, PPE. O'n i yn ystyried un peth amdano fo, ni'n meddwl fo yesterday teipio fi i'r llaw. So dwi'n meddwl un o'r ffôns clyfar gyntaf i fi gael o BlackBerry. So heddwch i lwch.
o'n i'n arfer neud efo'r dau Dual thumbs. So, dilla dyna pam dwi di arfer, dwi ddim yn poeni gymaint am text efo Ie, ond y rheswm nes i brynu iPhone i ddechrau ni oedd o 2 ddiwrnod cyn i'r map cael ei eni yn 2008. A herwydd yr email functionality ac o'n i'n hunan gyflawgedig ar y pryd ac o'n i'n meddwl dwi angen yn lle fod dwi'n gorau mynd i'r atig o hyd a mynd ar y computer fydra i atab e-bost o y ffôn a do'n i'n dod gyda fi'n ddiddordeb mewn BlackBerry o'n i wedi gweld pobl yn defnyddio fo ac o'n i'n meddwl mae iPhone yn rhywbeth fydra i rhoi fyny efo ac so oedd gyda fi hwnna'n un llaw a babi yn llaw arall atab e-bost a jyglo a neud efo un llaw efo'r un bawd ac so mae wedi dod o hynna a di'r lle dy sgrin heb di newid ers yr iPhone cynta na naddo mae o'r un lle mae'n dalach ond mae'r thing efo cael keyboard sydd ond ar un ochr y sgrin ond dwi'n gwybod bod hwnna'n ond ti dal methu cyrraedd yr ochr arall os mae'na fwtwm arno fo'n agos sy'n cofio sut ti'n neud o wel yn peth ni ydy fydda Iest yna fi rwan yn trolio eBay am flynyddoedd i ddod chos y broblem efo'r iPhone SE ma ddo ydy maen nhw'n mynd i stopio supportio fo fel diwedd y flwyddyn ma siwr so gawn ni weld os ydy iOS 14 yn ddim yn mynd arno fo be da ni'n neud wedyn give in capitalism ond y peth ydy os ydw i'n gorfod mwy na thebyg benai ydy mynd full whack ac gwario 1,000 o bunna ar y pro de pamai mae siwr rhywun yma Gelyn hogia yda ni di wneud y news oes yna y news right a ni just sôn i'r bobl Android allan yna mae'r 1+8 allan hefyd na do it sorry dyna'r oll da ni'n deud amdano mae hwnna'n costio 1,000 o bunna hefyd mae nhw wedi dod mae yna versions o 6 am punt i fyny allan o ar gyfer y OnePlus a mae nhw beth sydd teddol o fod mae'r OnePlus wedi bod yr fersiwn rhad o ffôns call ti'n gallu cael am bris call ond mae nhw wedi stepio fyny tro ma ac wedi dweud da ni'n trio wneud un fwy pro tro ma so ti'n gallu gwario dros 1,000 o bunna ar hwn mae'r reviews erbyn hyn eitha ffafriol ar gyfer o mae'r sgrin y refresh rate yn well na'r Pixel a'r Samsung oherwydd mae'n 120Hz yr un peth a beth sy'n ar iPad Pro fi lle ti'n scrollio a ti'n gallu dal gweld y text a felly mae'n edrych lot fwy smooth ond y broblem mae pawb wedi bod yn pigo fyny a i fi reviews ffôns i gyd ti'n gweld yn dod allan mae cyd rwan fatha reviews cameras dyna ydy bob un review ffôn ti'n gael allan ydy fatha the camera review mae'n camera gwych a mae'n hefyd yn ei phone call so ond y broblem mae pobl wedi bod yn cael efo'r OnePlus ma ydy oherwydd fod o'n 42 megapixel a mae'r sensor eitha mowr arno fo os ti'n tynnu llun o rhywbeth eitha agos ti'n cael y peth reit yn y canol mewn ffocus ond unwaith ti'n dechrau mynd allan o canol y llun mae yna banding blurring fatha chroma effect mae'n dechrau digwydd lle fod nhw dyla'r darn yna dal fod mewn ffocus mae fatha edrych trwy rhyw fath o bubble mewn ffordd so mae'r edges y llun yn dechrau mynd fwy out of focus a dim lens separated di hwnna'r sensor di hwnna wel oherwydd fod y sensor yn fawr ac yn agos i'r lens di o yn ôl y reviewers ma a hyn ydy'r peth i feddwl efo chys ydy fedach di roed 42 megapixel sensor mewn ffôn definite, great, absolutely go for it ond wyt ti'n mynd i Jeff Goldblumio? Wel ia, mwyn y lai a ti'n dweud os angen cael sensor mor fanol o hynna mewn camera just cos ti'n gallu ti'n gallu stopio feddwl ystyle chi ar ôl y reviews mae gyd mae'n dal yn dweud wel dwi dal ddim dwi'n lyfio ffordd ti'n deud review
Review. Ydy dal ddim cystal ar un. Yr iPhone, a beth di'r spec yr un iPhone? Beth di megapixel hwnna? Mae o'n megapixel. Na be, na i gyd lle i ddweud. 12 megapixel. Ti? Dyna, tyfa. Mae hwnna'n ta. So, oedd yr... Chys, os ti'n meddwl hefyd y snapshots mae'r rhan fwy o bobl yn cymryd, mae'r cadw'n ar ei ffôn ac yn postio nhw i Facebook. Dyn nhw'n mynd i fod yn printio nhw fucking A0 ar yr ochr bus na di. So, ffain, mae'n lot mwy o bobl yn iwsio nhw o'r cameras ac yn tynnu fideos, eich fideos 4K efo'i ffôns. Gret, ffain. Ond eto, 9 gwaith allan o 10, ti'n angen rhywbeth quite mor fan nhw hynny. Mae'n kids professional am reswm, ia? Exactly. So so mae'r bobl sy'n dod i'r Haclediad i gael info o'r pa ffôn dylen nhw brynu. Dyn nhw'n necessarily cael loads o cyngor gen fi, cos dwi just mynd i ddweud, cer yr eBay prynu yn 4 mlwydd oed, maen nhw'n amazing. A mi Iest just fel, as pryna'r iPhone gorau, A mae Bryn just fel, just pryna'r un mwyaf chonky. Chaps, ydych chi'n barod am yr all party, yr after party, the fun zone, the sequentastic ballroom? Gai ofyn un cwestiwn arall. Un cwestiwn arall sydd yn technolegol o fysa'n cyd-fynd efo'r lockdown. Os na rhywbeth, da chi wedi gorfod prynu o ran tech-wise i fewn i'ch tu chi i ddelio efo hyn bod o'n webcam neu beth dwi di gorau prynu i ddelio efo'r crap yma a o'n i yn byth yn mynd i brynu un oedd bloody printer arall. Wow, Dwi di byw heb printer am mor hir. Printer ink ydi big thing ni o fel beth yn mynd i wneud crefftau. Fucking hell. As well fel dwi di deud o blaen yn yr episode lockdown diwetha, as well unrhyw un arall yn postio am gweithgareddau ffyn maen nhw'n neud efo'i plant, and possibly just smash a phone fi. Mae'n ddigon i wneud, oes, os gen ti'r amser. Neu mi'n rownd i tu nhw a tagu ar nhw, a wedyn, Na i fynd 1.9 metres yn agos at nhw. Na, i lawr twll masif o... I nôl printer? Wel, oedd o'n ddyfn i fewn yn y twll, o ymchwil i fewn i pa printer dwi'n mynd i brynu a be di pwynt o a ydi o werth o ond mae printers wedi bod yn rubbish erioed. Mae nhw'n rubbish, dyn nhw beth yn gweithio'n iawn tro cynta. Mae setio nhw fyny'n hynllef. Beth ti'n dal i fyny fyna? Bryn yn dal fyny ei doxy. Doxy scanner ydi... Mae o mor glws. Hwn di bod gyda fi os oes yna printer yn edrych fel o, amazing. Dyna sa'n boi. Mae'n edrych fel rhywbeth allan o 2001 Space. Actually, na, mae'n edrych o Steve Jobs i tisian hwnna allan yn 2005. So trwytha i prynu printer oedd yn ôl yn 2009. Ac y beth oedd y cael ei ddefnyddio fwyaf diwad oedd y scanner, oedd y document scanner yna fo. So nes i a hwnna torri chdi bach o pan brynu cyn i fi prynu'r doxy a eto just y syniad rhywun peth o'n i really angen oedd rhywbeth oedd yn cymeru papur troi mewn i PDF a yn gallu rhaid y papur trwy'r shutter. Dwi'n cofio ti'n mynd trwy'r masif fel dyma'r holl boxes o pob peth dwi wedi berchen erioed maen nhw gyd yn mynd trwy'r doxy a wedyn maen nhw'n mynd satisfying da a ti job i bobl sydd actually yn gallu sydd yn cael amser yn ystod lockdown i ystod chi ar furlough neu yn cael amser mae o'n mor satisfying i fynd trwy I bet bod dwi'n cofio ni really fewn i podcast The Minimalists ar un adeg cyn nhw fynd bach yn creepy a weird peidiwch yn mynd i The Minimalists ond oedden nhw wastad yn siarad dan you should have like a moving party so ti'n esgus bod ti'n symud ti a ti'n llythrenol yn bocsio fyny pob peth wyt ti'n berchen a gweld a fyswn i'n bothered i fynd ar rhain efo fi ti arall ac os bys ti ddim ti jyst yn cael gwared o'n nhw right Iest
good printer chat. Pa un nes di am y diwedd? Na, ydy'r... Wel, dyna di peth. Mae'r printers, ers fi brynu'n dweitha, wedi symud ymlaen ychydig bach, lle ti'n mynd gorau prynu'r cartridges i mwy. Ti'n gallu, maen nhw'n dod efo ink tanks, so ti'n prynu botal i llenwi y tank, a ti'n gweld... fel lighters. So Lighter fluid. Ti'n mynd teimlo fatha fod ti'n cael dy wneud, fod ti'n gwybod yn yr cartridge, mae yna lwyth ink dal yna fo, os ych chi'n tynnu'r sponge allan a smacio fo dros bapur, os ych chi fo llwyth ink yn bob man, ti'n gweld rwan yn y tank, mae yna ink yn y tank, so paid a ffwcio fo fi fod os na ddim ink yn y tank, printia'r bastard. Printia yr colouring Mr Urdd yma o'r else. So be ges i'n diwedd, dwi dal eitha siomedig am be ffaint dwi wedi gwario arno fo. Oedd o ar sale yn Currys, dwi'n meddwl na 160, oedd o, ond os ti'n gwario mwy ar printer oherwydd yr ink, dwi'n meddwl, ti'n bod, so oedd hwn yr un Epson ET2720, oedd o'r compromise rhwng quality a cheapness o'n i'n gallu mynd amdan. Ag, ti'n bod, mae'n neud y job, ond pan ti'n tynnu fo allan o'r box a ti'n teimlo'r plastig, ti'n teimlo dda, oh my god, mae hwn yn cheap, de. What a rip-off. Ond mae'n printio'n iawn. Iawn, de. Ond mae'n neud y job ti anyway. Mae'n lle wella, de. Iestyn, just printio off cwpl o grown-up colouring pages. Ti'n gallu cael rhai o bob mat. Dwi'n siŵr gallu ti cael Steve Jobs colouring book os ti eisiau. Mae gennym fi app colouring... Di hwnna ddim yn satisfying, dylech chi chwilio am hwnna. Wel, na i reid yn y show notes. App colouring, version 2, am ddim am yr wythnos yma, gan y cwmni, rhan cwmni sy'n neud sketch app, sketching app, beth yna hwnna da? Cwmni Ffrangeg ydi o. Sketches. Dwi di iwsio sketches o blaen. Dwi'n really licio sketches. Fi dwi'n cofio beth yna nhw. Mae fountain pen setting nhw ar sketches yn satisfying ti hwn ti iwsio. Hyd yn oed ar shitty ffôn fi, guys. Mae'n gynnu nhw version hefyd o'r app sydd yn specific i blant sydd yn really just user-friendly. Cant dwi wedi cael hwnna, achos es i drwy phase o fel bod yn eitha obsessed efo sketches, a bob tro ni'n eistedd rhywle yn lle chwarae ar ffôn fi, o'n i'n trio tynnu llun o be bynnag o'n i'n gweld ymlaen ni. Oedd o ddim yn gweithio efo bobl, oedd o'n gweithio efo Steph. Dwi ddim mega celfyddydol, ond yn unrhyw y celf ma'n y show notes, gweld os da chi eisiau joinio sketches grŵp ni. Dudes, trydydd tro, barod i fynd? Go it. Welwn i chi yn yr after party. Dwi'n mynd i wisgo sequins fi rwan. Welcome to Alpha, the city of 1,000 planets. After centuries of peace and prosperity, an unknown force wants to destroy all we have created. Agents Valerian and Laureline, you have less than 10 hours to find the threat and eliminate it. Let's get to work. History is on the march. Croeso nôl, gathach chi amser hwyl, wrth gwrs, yn relaxio, rechargio'ch gwydra ac yn barod am yr after party. Fan hyn di'r lle lle ni'n trafod popeth sy'n neis, popeth sy'n chill, popeth sy'n psychedelic French sci-fi. Yes! So, yn her ni mis yma, rhowch fyny ar, pidwch yn bod yn watcha quiz ar
iPlayer, bod o'n brilliant. Pidwch yn bother yn watched unrhyw beth arall. Just tra ti sôn am y quiz, un o'r pethau mwy adoniol o'n i wedi gweld o hwnna oedd... Da ni siarad am Michael Sheen's Chris Tarrant fan hyn. Oedd continuity announcer ITV wedi deud with Martin Sheen. Oh. Now that would be worth watching. Yeah. All right, Bartlett. Gen i weld. Oh my god! Yeah. I love that. Sorry, ITV, nes i ddeud cael ar yr iPlayer. Pech cael ar yr iPlayer, cyfnogwch eich local economy a fynd ar ITV. Dwi'n anyway, so, yr her oedd, dwi'n siŵr bych chi wedi gweld o. Dwi'n bod ar ITV Hub. ITV Hub, mae wedi gwella lot. Ia'n dos am byd dwi eisiau weld arno fo, dyna di problem. Dio ddim mor shit ag oedd o. Na. Dweud ti pa channel sydd consistently yn rhoi rhaglenni cyffroes a ti beth yn meddwl amdano fo? Channel 5. Mae Channel 5, right? Unrhyw noson o'r wythnos, ti'n gallu rhywun fyny, a mae yna rhyw random documentary, ti fel, God, mae hwn actually surprisingly ddiddorol. Trees with Chris Packham oedd yn diwetha fi, oedd o'n really dda. O'n i ti'n gofio bod Channel 5 yn bodoli. Channel 5 documentaries. Men in Alaska, shit fel am, siwr, ie. Mae nhw'n brilliant. Channel 5 documentaries. Hei, os da chi isio escapism, Channel 5 documentaries, dio ddim necessarily'n wir. Channel 5, the National Enquirer of television stations. Gan bod chi, pawb sy'n gwrando, yr 5 person sy'n gwrando, yn massive fans o'r Haclediad, mae siŵr fyddwch chi wedi gweld bod ni'n promotio allan yr Club Films Gwael. Na, beth i hashtag? Chi'ch da'n eisiau hashtag lot gwell na fi? Ffilm di ddim. Ffilm di ddim. Mae'n drwg gennau. Ond nes i chafu fy'n anghywir ddoes. Oh man! Fydd analytics team fuck. Button ar Twitter na gau. God damn it. So, nathon ni roed allan, da ni'n mynd i wylio ffilm di ddim bob pennod o hyn tan Eternity. A sôn am Eternity, dyna faint mor hir oedd Bryn yn teimlo oedd ffilm y mis yma. Da ni wedi bod yn gwylio Valerian and the City of a Thousand Planets. Ffilm, sci-fi, lled ffrengig, along the lines of The Fifth Element gan Luc Besson. Wante, mae hwn yn ffilm wedi selio ar comic book ffrengig. A pwy fysa'n meddwl? Mae'n llawn o sexiness a 1960s Barbarella vibes. A dwi'n meddwl bod o'n ridiculously entertaining. Beth ydych barn chi, guys? Mae'r ffilm yma, Dane DeHaan, Cara Delevingne, bobl gallech chi treulio oriau yn eu cwmni nhw. Mae'r charisma just yn toddi off y screen. Okay. Hang on, no, sorry. There he goes, you got him. Seriously, ond chmod y charisma rhwng y ddain nhw. Really? Oedd y chemistry, ti'n gwybod fel Bryn? Na, dyna ddim. Ddo fel eplesu, oedd o'n eplesu. Oedd o'n eplesu yn y cymdir gyda nhw. Oedd o'n fatha gwachio 2 plank o Bryn. Ond really sexy planks. Oce, falle ddim Dane DeHaan. Yr unig peth o'n i'n meddwl o ti'n gallu deud am y ffilm ma, oedd y ffaith bod o'n edrych yn dda. Oedd o'n edrych yn amazing. Tebyg iawn yw... O ran edrychiad i fi weld ers blynyddoedd mai. Thank you, Iestyn. Thank you. Tywod, o ran VFX ag costumes ag art direction yn gyffredinol. Oedd o tu hwnt i be o'n i'n gallu dychmygu. So, ffilm amdan 2 space spy, sexy, super 60 vibes. Think The Fifth Element ar Instagram a ti na. Okay? Oedd hwn the most Instagram of all sci-fi yn fy marn i. Oedd mi bod fwy fatha beth i'r boi na fy bowler hat. Avengers. Avengers. Ond ddim y Marvel Avengers. Yeah, the original Avengers. Ond ie, dwi wedi edrych, peth nes i heddiw oedd, nes i edrych trwy'r rhai'r comics a falle, ag be o'n i ddim yn cael y vibe oedd o'r comics oedd Dane DeHaan, de. Dwi'n yn gwybod lle nath nhw penderfynu rei fo i fewn yn y ffilm. Yn actor, nes i cofio gweld o yn y ffilm Josh Trank oedd o, pryn oedd o, twyd fel teenagers efo superpowers. Yn y lle cyntaf welys i fo, be iawl oedd hwnna. Gweithwch ar eich iPods, byddwn ni'n ffindio, mae Bryn yn mynd i'r gornel Wikipedia as we speak. Dane DeHaan, IMDb, search. Be oedd yna? Chronicle.
Diolch. Just fel papur lleol Gogledd Cymru. So mae Dane DeHaan... Amazing Spider-Man 2. Oedd! Yes, dwi heb di gwylio hwnna, a dwi ddim yn mynd i wylio hwnna. Swn i'n mynd chwaith. So, mae o'n creepy AF fel actor dwi'n teimlo. Mae llygyd o'n rhy las, a mae lais... So mae'r cymeriadau ma'n anodd. Dylwn ni'n neud fel rhyw fath o plot summary amdan Valerian and City Thousand Planets. Oedd yr opening sequence yn amazing, o'n i'n meddwl, lle ti'n gweld fatha version ni o'r International Space Station mewn ffordd, ond imagined in another world. Y notes fi, llai just pwyntio allan, mae'n dechrau efo amazing montage o space exploration. Dwi heb weld Interstellar, ond probably mae hwn mo'n edrych fel, OK, hang on. Dwi'n dechrau fel montage o space exploration. Sorry, Space Station. Space Station. A wedyn maen nhw'n croesawu fel pobl o'r byd i gyd, a wedyn maen nhw'n dechrau, wrth i miloedd o flynyddoedd mynd yn ei blaen, a canoedd o flynyddoedd even, maen nhw'n dechrau croesawu aliens. Space races arall. Mae Rutger Hauer rwan wedyn yn dod fel president y byd yn deud bod Space Station ma di mynd rhy fawr, mae'n rhaid i just gwthio hi allan i'r gofod. Oedd yna 400 mlynedd yn ôl, a mae just yn hedfan allan yn y gofod rwan. Fel... A hwnna yr unig sy'n oedd gyda fo, ac oedd arian i'n licio earing o. Rutger Hauer! Ti'n ma... Dwi'n mor falch bod ti wedi watcher hwnnw fo'r plant Iestyn. Nes ti ofyn i fi ydi o'n addas, ys i, wel, mae'n bach o sexy stuff yn efo, dwi'n siŵr bydd o'n ffain. Oedd o gymaint o'n efo... French. Gymaint o exposition. Oedd gymaint o exposition. Oedd o'n... Oedd... Ond ti angen o pan mae gen ti space opera, Bryn? Mae nhw'n cyrraedd yn ôl ar ôl y mission gyntaf ma. Mae nhw'n deud... Mae nhw'n deud i'r cyfrifiadur ar y thing, deud ni beth sy'n bod yn digwydd, a mae'r cyfrifiadur... So mae nhw'n cyrraedd nôl adre, a mae fel bod ti'n cyrraedd Llundain yn mynd, computer, tell me about London. A wedyn mynd, London was formed 1,000 years ago. A mae sôn wedyn bod, yn yr ochr yn y gorllewin, mae'r alien sy'n edrych ar ôl y pres a'r technoleg. Yn y gwylod, mae'r stwff dŵr i gyd, a fanna mae hyn yn digwydd. Oedd hynna'n weird. I ni, yn edrych yn ôl arno fo, oedd hynna'n weird. Ond ar y pryd, i fi, mae hwn yn handi. Ydy mai. So mae'n a lot of Basil exposition, ond heb Basil exposition arno fo. So, be dwi'n teimlo hefo'r ffilm yma, ti'n mostly'n gorau watch it yn pissed, neu preferably ydy dropio acid. Achos wedyn... Yfa dipyn efo'r plant. O'n i'n gwachad o'n sobor pnawma, a dwi'n fi cafodd yr... Nes i gynnig i ti, os o ti eisiau watch along nos fawth, nes i na i safio fo, ac yn i fel hwnna. Na i safio fo dyddiau. Mae'r sexual politics yn terrible. Plot summary. So, sexy space spies... sexual politics really gwael, as in, mae Dane DeHaan bach o sex pest, ond mae actually'n caru hi really honest. Dwi'n credu, mae hwn yn very ffrengig. Gadwch i fi fynd â chi fewn i media landscape ti ni, okay? So, Valerian and the City of Thousand Planets ydy'r ail beth mwyaf fucking crackers dwi wedi gwachod dros y mis diwetha. Un o'r rhai cynta ydy Miraculous Tales of Ladybug and Chat Noir. So Miraculous, mae hwnna'n... Mae'n animation, French-Korean co-production amdan skinny French teens yn achub Paris continuously ac yn bwydo macarons i space spiritual creatures. That macarons, is the way of the world. Right? A be dwi'n ffindio hefo Ladybug... Miraculous Adventures of Ladybug and Cat Noir. Sorry, Cat Noir, nid Chat Noir, cos mae'n American hefyd, achos mae'r troslais i gyd yn American. Ydy, mae French media yn obsessed efo fucking romantic relationships. Mae o'i gyd amdan... So mae'r hwn yn ostensibly yn superhero comic, ond mae o'i gyd amdan y ffaith bod secret identities y ddau main character yn ffansio'i gilydd, ond yn y... Mae'r merch yn ffansio'r bachgen in the real world, ond mae'r bachgen yn ffansio'r merch pan maen nhw'n secret identities ydyn nhw'n nabod i gilydd. A mae'r holl thing ma, a da ni just fel, mae hwn mor ffrengig, mae'n obsessed hefo fel will they, won't they, rhamant nhw. A dwi'n ffindio Valerian and the City of Thousand Planets yn mynd yn totally obsessed hefo fel sex pest Dane DeHaan, fel
Dwi'n meddwl, fyswn ni'n gallu gwneud fersiwn o Valerian a swapio allan Dane DeHaan efo Pepper Pew a Cara Delevingne efo'r gath di gael paint di peintio ar ei chefn hi. Reit. A wedyn, that would be it. Hwna, methu hyd yn oed. Cys mae'r hoelen yna yn fflat, chys mae rhywun wedi taro hi ar ei ffen. OMG! Mae un o'r lle ti hitio fo mewn un a mae'n mynd syth mewn i'r pren. O, mae just boomf ydy. So mae hon yn visual space epic, ond hefo kind of creepy sex pest yn y canol. Ond maen nhw'n neud fyny amdano fo hefo fel sexy avatar shitting pearl planet aliens sydd yn gret ac yn brydferth iawn. Unwaith eto super Instagram, it's all mae just yn dwi wedi cael chi watched hwn achos diolch yn neud sens, ond allan ni just watcha Cara Delevingne yn bod yn sassy am fel 2 awr, dim problem. A wedyn mae Clive Owen yn troi fyny a ti'n mynd, tybed, ydy o'n bad guy? Pwy sy'n meddwl? Falle. Clive Owen dio, of course bod o'n bad guy. Mae o'n, a peth ydi mwyn setio fyny fatha bod o'n big shock a dweud, really? Really? So mae'r shitty pearl aliens, mae planet nhw'n cael ei dinistrio a maen nhw'n gyrru space brainwaves allan a digwydd bod mae un o'n nhw'n hitio Dane DeHaan, cos ti'n gwybod pan wyt ti eisiau dewis rwy'n really sympathetic i ti anfon the dying wish allan ni, ti'n mynd i roed o i Dane DeHaan, sydd a'i laiso yn y ffilm yma yn anhygoel. Mae'n actually swnio fel Keanu Reeves yn Bill and Ted. Mae o, yn union fel Keanu Reeves. Ac yn i just fel, whoa, okay. O'n i'n gwylio so mae nhw'n smash cuts wedyn i Dane DeHaan ar Delevingne ar ryw sexy mission ma. Dyn. Marchnad sydd mewn dimension arall. Okay. Mae hwnna'n eitha cool. Mae o fel augmented reality. Dwi'n meddwl mae'r concept yna yn yr concepts mwyaf original a gwych ers mewn sci-fi dwi wedi gweld ers amser hir iawn, a dwi'n meddwl dyla'r person ddoth i fyny efo'r syniad fod na dimension arall a ti yn gallu fod ynddo fo ac allan yno fo yr un pryd yn heiddi Oscar. Dyna'r thing, right? Dwi'n gwybod Bryn... Fysa hwnna di bod y ffilm mwy diddorol. O, dyna di'r peth. Oedd y darn cynta na, oedd o'n fucking brilliant, dwi'n meddwl. Blaw am y ffaith... meddwl wan trwy'r ffilm i gyd, o na unrhyw pryd oedd ti yn pryderu bod nhw ddim yn mynd i oroesi beth digwydd, neu oedd nhw ddim yn mynd i fod yn Dwi'n teimlo, Bryn, bod ti'n edrych ar hwn fel ffilm dyle neud synwyr. Ond sexy French sci-fi. Oherwydd o'n i wedi gwylio fo'r plant, a mae'r plant wedi wir mwynhau. Dwi'n meddwl na ffilm i blant, fatha'r Star Wars gwreiddiol, ffilm i blant, ac mae pobl dal yn pigo arno fo, ti'n bod, a blaw... Dim bod y ffilm sy'n blant yn llai, nag yn llai pwysig. Ond dwi'n meddwl bydd y plant sydd wedi gweld hwn yn tyfu fyny fo, meddwl, waw, dwi'n cofio hwn. I weld pan oedd ni'n blant. Oedd o'n mental ac oedd o'n briliant. Dyna fydd o, oherwydd mae'r plant wrth i bodde efo'r ffilma. Dwi'n rili falch, hiwgar, just am lot o feddwl yn gorfod digwydd. Mae Cara Delevingne yn efo. Mae hi yn targedu merchaid yn efo, fatha mae Leia yn Star Wars, ti'n bod, dydy mae'n gifio shit, mae'n just yn punchio pobl drosodd, ac mae'r merchaid yn meddwl, fucking each your twat, ti'n bod? So, yr unig broblem gyna fi efo'r ffilm, really, ydy Dane DeHaan. Dio ddim yn ffitio. Fysa chdi di swapio fo allan fo. Gwan, dyn ni'n neud alternate casting ni amdano fo. Am fod... Issue gyntaf, ti'n bod yr opening scene, lle mae o'n cael ei blastio efo'r space waves, brain waves, a mae o'n codi fyny. Pearl planet. A gywir rwan, nes i fewn i'r ffilm a o'n i'n gwybod byd amdano fo o gwbl, o'n i'n gwybod na secret agents a neu be bynnag FBI type things oedd nhw, o'n i'n gwybod. O'n i'n meddwl na drug addict oedd o ryw fath. Mae na ryw complexion iddo fo,
lle mae o'n edrych bod yn hungover ac yn sal, ac o'n i'n meddwl, rhywbryd yn y ffilm ma, maen nhw'n mynd i sôn amdani addiction o'i drugs, ac maen nhw'n mynd i adresio hynna, a wedyn maen nhw'n mynd i ddod dros yr addiction ma, ac yn codi fyny i fod y person mae o fod i fod, ac prodi hi. Ond doedd na'm issue drugs na'n byd, oedd o just... O'n i'n teimlo, doedd y cymeriadau heb di really symud ymlaen. O'na ddim arc yna, o'na ddim fath o... Swn i'n teimlo fel fable ydi hwn. Mae hwn yn rhyw fath o beautiful, trippy breuddwyd ydi o. A dyna lle dyle ti parcio dy fren ar y trippy breuddwyd. Dwi'n poeni bod fi di gwerthu fo i ti fel... Achos y rheswm da ni'n neud yr ffilm di ddim ydy, ffilms mae lot o bobl eraill ydi deud, wel, mae hwn bach yn shite, ond da ni eisiau trio reclaimio. Wan te, Bryn, ddim wedi cael y memo, ond mae dy deimladau di yn onest iawn. Nes i sgwennu lein lawr, oce. O hwn yn agos i diwedd y ffilm, lle Delafine yn deud iddo roed yr... Pearl. Nac i ddim y pearl, ond... A pearl shitting lizard. A pearl shitting lizard na, yn ôl iddyn nhw. Ac oedd o'n deud, but we're under orders. And they just give it back to me. I'm a soldier, I play by the rules. What makes me who I am? I think, ti newid gwario'r ffilm i gyd yn disobey orders. Ti newid punchio the senior officer fi. Ti newid dinistrio lot o bethau. Oedd y dialog yn teimlo oedd bod o'n dod ar rhyw dwsin o ffilms gwahanol. Wel, oedd e gyd wedi sgwennu'n Ffrangeg a wedyn wedi'w gyfieithu. So... Os ni'n licio gweld y fersiwn Ffrangeg. Oh my god, meddylia faint mae'r double sexy bysa fo yn Ffrangeg. Sôn am sexy, guys, ydych chi'n gallu deitha fi bod chi ddim wedi enjoyo Bubble the Shapeshifter? Bubble yn gret. Bubble, ein ffrind Rihanna. Ffrind agos. Ond, o ran yr effects yma chi yn cael hi'n newid, oedd o'n really da. Dwi wedi trio wneud rhywbeth tebyg efo Dane DeHaan pan maen nhw'n newid dillad o stwff ond... Budget bach wan. Ie, budget. Mae'n ffain, mae'r skill level yn ffain. Oedd Mariana just yn magical yn y ffilm yma. Mae hi'n shape-shifting kind of jellyfish alien creature amazing ma. Ond mae hi'n defnyddio fel... Mae hi actually'n cael ei lladd, ond mae hi'n defnyddio i speech ola hi i helpu Valerian deall sut galla fo endio fyny yn cysgu hefo Lorelyn sef Cara Delevingne. Gymaint o cameos wedi cael gwastraffu yn y foddo. So, o'n nhw newydd agos yn y golygfa cynt lle hi di agor tamad o'i chorffi so Delevingne yn gallu stabio'r person trwyddi hi. A wedyn, yn y golygfa nesa, rhywsyd mae wedi cael ei stabio ar y ffordd i lawr. Yeah. The jelly person has been impaled. Yeah. Ond oedd hwnna'n issue gyda fi lle oedd y side story yna i gyd oherwydd oedd hi wedi rhoi pilipala arestio ar ei llaw hi. Lle sa hi heb di wneud hynna, doedd ddim angen yr sideline yna, a fys nhw wedi gallu cyrraedd y diwadd y lot gynt. Reit, o'n nhw wedi adio'r pilipala bach na ar whole side yna, just i gallu crowbario Rihanna yn neud y thing yna. Nath na lot o bobl farw yn fyna, just oherwydd hynna. Nath na lot o aliens... Mae morals y ffilm ma yn wael, mae sexual politics y ffilm ma yn wael, ond mae o dal yn lle dwi'n really licio bod. Oedd y concepts yn amazing, oherwydd pan math Cara Delevingne cerdded lawr at y brenin yn dal y plat o fwyd, ac oedd hi wisgo'r het absolutely massive ma, ac oedd eich ti'n bod fatha, pan fod hi'n wisgo het mawr? Ddim het, dio. Plat, dio. Ond fod mae o mynd i chopio topi pen hi ffwr a bitau brens hi fatha'n Indiana Jones yn Temple of Doom. Oedd o hwnna, y concept, yn amazing. Hwna the thing I fi, sut i'n 1,000 Planets, gret.
mae yna straeon dwi'n eitha sicr os y llawer mwy difyr i nhw wedi gwneud a mae'n wrth o dewis 2 person mwy diflas. Dwi'n cymryd bod nhw isio lawnsio Cinematic Universe fel pawb. Dyna di'r thing, da. So hwn di wneud cash. Dwi'n meddwl, os oes nhw wedi castio rwy'n neu blaw Dane DeHaan. Mae'r Dane DeHaan disio ma. Fys nhw wedi cymryd yr hit ar y ffilm yma a dweud, oce, nath o'n wneud hynna dda, ond mae yna bobl, mae yna gynulleidfa allan yna, mi fysa nhw yn dod i fyny fo stori arall, ond ar y funud, dwi'n meddwl neith nhw boddran, ond dwi'n meddwl oedd y cwmni, beth di enw'r cwmni Ffrang, ysgrifennu nhw? Dim Lionsgate oedd yna. Na. Gan i weld info. Oedd yr cwmni mae Luke Besson yn rhedeg, oedd nhw wedi, tywod, mae o'n indie ffilm, dydy, diolch cael ei mae yna cash ar y diawl wedi mynd fyny hwn. Do, mae yna 200 miliwn o bunna di mynd i fewn iddo fo, a doedd o ddim bres o ryw studio mawr, oedd o'n o studio mae Luke Besson yn gweithio efo, ac yr gobaith oedd fod fysa hwn yn rhywbeth i lawnsio nhw fewn i'r degawd nesa o, tywod, gallu creu ffilms fel hyn, a gallu ariannu pethau eraill fatha offshoot, ond i fi y broblem ydy'r actor na, nid y stori. So pwy sa chi di castio? Da ni'n siarad am Timothée Chalamet? Bysa Timothée Chalamet yn rhywbeth fel hyn? Neu ti'n siarad o ran yr oedran, maen nhw'n eitha ifanc yn dydyn nhw. Ti'n sôn am yr Andrew Garfield types, ti'n sôn am... ti isio sort of skinny action leading man, ti ddim isio dy Hemsworth. Pam ti isio skinny action? Wel, am bod os ti'n edrych ar y comic... Mae'n o'n ffrash. Os ti'n edrych ar y comic, mae'r boi yn dalach ac yn fwy hunky na'r ferch. Ac enw'r comic ydy Valerian and Loreline. Tybod, maen nhw'n equal billing, ie. Lle ti'n gweld nhw yn y scene gynta na efo nhw efo'i gilydd ac maen nhw mewn shorts neu be bynnag ac mae o yn edrych fatha plentyn a ti just fatha ti'n mynd coelio yna secret agent type thing dydy o ddim yn diom yn Sean Connery diom yn Pierce Brosnan diom yn fucking Matt Damon yn y ffilms yna na di wel os ti eisiau cadw'r unig fatha rwy'n skinny ifanc then ti sôn am dy Garfield ti sôn am dy Chalamet a falle a hynna neu ti'n mynd am rwy'n fatha sef o'r unig ar y build a dyda Tom Hardy neu rwy'n fila fysa Tom Hardy'n too much eich ond yn yr unig kind of nes ti isio fo fethu eto os ti'n mynd am rwy'n fatha Gerard Butler ond eto mae di bod i beth ti'n trefyd am in terms of pa beth i tôn y ffilm ti'n trefyd dwi'n meddwl na thing ffrengig oedd o de ma nhw'n chwilio amdan the guy that smokes the corner mae'n edrych oedd a berson sy'n smocio ti'n isio Tom Holland o bobl negwyd achos maen nhw'n mynd i fod maen nhw'n mynd i fod yn rhy I don't know os ti'n mynd am Holland ti'n mynd i fod mwy oedd a comedy so mae'n di bod i beth i'r tôn ti eisiau mynd am yn union dwi'n teimlo fysa skinny Henry Cavill pan di ddim diom yn built up eich wir well I mean gaeth o reloadio i freichio fydd o'n iawn o peth ydy dwi'n meddwl sa ti di gallu neud y ffilm cael gwarad o Dane DeHaan rwy'n arall yn ei lefel pwy bynnag Santiago Cabrera obviously
Oscar Isaac yw'r yna, why not? Oh my god, ydych chi wedi gweld y lluniau diwn? Do. Hwna bod munud. Dwi'n meddwl ti'n gallu torri rhyw hanner dwsin o lygfeidd allan ohono fo, dod o fo'i lawr i rhywbeth fath dan 2 awr, a sy'n ti'n cael ffilm lot o well. Could be, neu gallech chi just enjoy the crazy. Dwi'n mynd i fod yn Dane DeHaan apologist rwan ar y show. Fine, apologise i di am y sex pest. Tre werth efo i fi. Dwi'n weld o. Fo na spoiler. Mae o'n llanast. So, wyt ti wastad drwy'r ffilm, mae gyd yn framed fel fo sy wastad yn neud y fuck-ups a mae hi yn professional. A mae'n eitha neis gweld fuck-up fel mae pawb o gwmpas o ddim yn gweld bod o'n fuck-up, ond mae hi'n gwybod hynna. A mae hi dal yn cysidro fel, actually, falle bod gennau perthynas efo'r boi ma anyway. Ond yr franchness o'n fo dio. Fel, ti'n gallu gweld o mewn alternate universe, jyst yn hongian fel gitans allan o'i fel gyn camels or whatever, galwazes allan o'i wefus o just fel... Yeah. A dwi'n licio'r chaotic energy sy'n dod o... Herwyn adeg drug DeHaan. Dwi'n licio'r chaotic energy na. So dwi'n mynd i apologisio. Dwi'n mynd i fod yn Dane DeHaan apologist achos mae llygyd o'n really les. Mae nhw'n really nice i edrych arno. Mae o'i hun yn bach yn creepy. No byd. Sut ti'n dweud yna fo? Jean Reno. Jean Reno, yeah. Jean Reno yn The Professional, mae o'n your typical stubbly Frenchman efo fag. Ti'n dychmygu fo mewn caffe, hitman ddodio, dydio ma'n rhedag ar ôl pobl a dydio ma'n gorfod neidio drost adeilada a stwff fel mae o fwy o'r from a distance I will kill you. Dwi'n licio lle mae'r boi yma i fod I will run and gun you down ac apparently os ych chi di prynu'r ffilm a di watchad y special features dwi di prynu'r ffilm a dwi heb watchad y special features sa chi'n gwybod fod fod Dane DeHaan wedi gweithio am 6 mis i bildio i fyny at what? So sgynnau'n syniad sut fath o siap fysa fo ynddo fo cyn hynna. Mae di recofero o rickets i gallu fod yn y ffilm. Os ti'n gweithio am 6 mis consumption ac yn dilyn dwi eich fod o wedi gweithio allan am 6 mis i ffitio'r hwn, ond yn y ffordd ffrengig de o gweithio allan o fel dwi'n mynd i god a smocio fags ac wedi tynhau i gorffo i ffitio'r mold oedd yn wisio o di wneud The Machinist Christian Bale falle oedd yn arfer edrych fel Hemsworth brother ond right so mae'r ffilm yma, dwi'n mor falch Iestyn bod ti wedi dweud bod y plant wedi gwirioni yn efo. Do, mae'n ffilm i blant, definitely. Does am byd, fo chdi wedi dweud fatha eich yr darn Rihanna, does am byd really yn y darn Rihanna, dyn nhw heb di weld ar TikTok neu rhywbeth arall. Mae'n a lot o sexiful posturing. Hi'n dawnsio upside down ar y polyn neu bynnag. Mae'r scene cyntaf lle mae Dane DeHaan basically yn reslo Cara Delevingne i'r Sun Lounger yn problematic. Ond mae hi'n ennill. Mae hi'n cwpio rownd. So mae'n ffain. Mae'n a lot o Xenia on the top thighs situation yn digwydd fanna. GoldenEye reference, guys. Mae hwnna... hynny'n ei GoldenEye fel... Anyway. So hwnna ail GoldenEye reference mewn rhifa olynol. Dwi'n mynd... Be nes i trwy gletha? Dwi'n lyfio mae GoldenEye yn cultural touchstone. Yes! 7 GoldenEye... O'na James Bond ending i'r ffilm a fyd, oedd? Oh, god. Oedd o fatha Moonraker lle maen nhw'n gorfod trio cael yr capsule. Ond fatha gywir rwan os da chi allan yna ag isio ffilm escapism i wylio efo'r plant please mae hwn yn un i wylio mae'r costume department yn arbennig exceptional swn i'n deud fel mae'r uniforms mae'r
design, mae'r character design, mae'r backgrounds, mae o mor extra. Mae pob peth yn amazing. Mae'n edrych yn anhygol. Os ydych ni'n reitio'r ffilm ma just ar hynna, fysa fo'n 5-star movie, a fysa fo'n cael Oscar Awards am yr VFX a'r costumes ag yr make-up. Mae'r dychymyg sydd wedi mynd i fewn i'r wahanol fatha o aliens ar planeta a balli sydd ynddo fo yn wych. Y farchnad na. Ie. Da ni wedi dod i arfer gymaint. Da ni wedi dod i arfer efo sut mae certain... Eich fod na rhywbeth oherwydd na Americanaidd ydy rhan fwyaf sci-fi da ni'n weld yn edrych certain ffordd. A wedyn ti'n gwylio anime o Japan, a wedyn mae hwn yn edrych rhyw certain ffordd. Ond allu mae Black Panther di do fewn, oedd yr Afro-futurism yn Black Panther gymaint o agoriad llygyd i ti. Ti'n edrych ar Korean sci-fi, ti'n edrych ar Japanese sci-fi, ti'n edrych around y byd, a mae'r French sci-fi ma yn, wel, mae'n special. Mae'n special. Nath chi sylwi fod, dwi wedi checio, ond yn yr opening sequence, lle maen nhw'n croesawu aliens newydd i'r ISS, fod un o'r grŵp rhai o Fifth Element. Yr waddlers, yr ei sydd yn mynd nôl ymlaen yn y siwts mawr air. So mae Fifth Element ar rhestr fi o stuff dwi eisiau prynu. Mae'n edrych union rhywun peth i fi. Dwi'n mond ydi gwachio do. A ti twad, dwi'n mond ydi gwachio Fifth Element yn hwyr yn os ar ffilm 4 a dwi'n rhaid i recordio fo. Dwi'n gwachio mewn bit. Oh my god, dwi berchen y ffilm ma. Exactly. Dyna sut dwi'n teimlo am Valerian rwan. Dwi just fel, mae hwn yn bonkers. I love it. So mae'n ddrwg iawn gennau Bryn bod fi wedi neud hwnna i ti a bod ti wedi disgwyl coherent story a sense a Fyddai fadd y stori ddim yn neud sens, so fadda fatha just teimlo bod mae'n cymaint o elfen da yna a ti'n gweld lot o bethau wedi cael ei roed i mewn yna just mwyn cael y visual na. Mae'r un sort of shape mae Zack Snyder yn neud. Oh god, yeah. Just am y visual. Zack Snyder. Oedd yr sequence efo Rihanna yn gret lle oedd yn neud yr transitions. Oedd hwnna wedi cael ei roed fewn i'r ffilm just i cael y sequence yna. Doedd o'n ychwanegu. Oedd o'n dangos bod hi'n excellent shapeshifter a hi'r shapeshifter gorau yn y busnes a dyna pan bydd angen hi fod yn spy. Ond o'n am angen i'r tamad, i'r C, D, E, F, G storyline. Oedd o ddipyn bach yn weird fatha, how am I going to get in there? You need a shapeshifter. There's the fucking red light district. You're bound to find one in there. Ding, ding. Mae'n dipyn bach yn odd. Ond dyna di'r magical realism sci-fi. It's Amelie sci-fi. French magical realism sci-fi, diolch. Ac eto, mae'n thing mewn lot o sioia fel mae lle ti'n cael beth mae'n enw iawn iddo fo, fatha mae cymeriadau yn troi fod yn dope just am plot-based stupidity. Mae rhywbeth just yn digwydd, mae rhywbeth yn dope just mwyn i tamad o'r plot gallu digwydd. A so mae hi di bod yn super competent, mae hi di bod yn mwy competent na fo am rhan fwyaf o'r ffilm. Laureline wan. Laureline, a mae hi wedyn just yn dweud, mae hi mewn lle mae'n gwybod sydd yn berig a mae'n gweld y butterflies ma a wedyn mae'n mynd, hwnna'n brydferth a mae'n a wedyn mae rhywun yn pysgota hefyd ni. A 100% Bryn, 100%. Mae'n ychwanegu'r plotline a mae'n un o'r pethau mae cinema sins pan ti'n gwachio nhw mae nhw'n sôn amdan diversion mae'r stori'n cymeryd a mae'n dweud the movie has time for this a ti'n gwybod mae'n ffilm sydd 2 awr ac 16 munud a mae gen yr ffilm amser i wneud hynna
2 awr 16 munud o pure entertainment, Bryn. No! Be oeddech chi fel o'r captain, ta? O'n i really licio'r captain. I shall rip this bottle of champagne open with my teeth and then He's so fucking away we French. go. My name's Bill. Eto, fatha... Sideline plot I weld lle ma'r thing. Am fatha, am eiliad, o'n I fatha, pam da ni fyma? Be da ni'n neud efo'r captain ma? Be di'r pwynt hon I gyd? So, un o'r pethau... Mwy o bobl French yn y ffilm, siwr. Un o'r pethau ti'n cael lot yn improv ydy pan ti'n neud fatha narrative improv. Pan ti'n dechrau allan, ti'n tueddu I siarad am mynd I neud rhywbeth. So ti'n dweud, oh, we're going to go to see this thing, and then we're going to do this thing, and then we're going to do this thing. A lot o stwff ti'n cael, nodiadau ti'n cael pam ti'n cael dy coach ydy, paid a deud, just na fo. So ma'n nhw'n dweud, oce, da ni angen mynd I tafod yma o'r station ma I ddwyn yr jellyfish ma I roed y ben yn o fo I chdi gallu wedyn maen nhw wedi tapio fyny rhyw telepathic network lle maen nhw'n gallu gweld pob dim yes wrth gwrs Bryn o wedyn ti'n gorau wedyn ychwanegu so mae gen ti yr 3 exposition creature ma A'r exposition random ducks. Yeah. O'n i eitha licio nhw. Oedden nhw'n break from tradition o... Ond eto, yr whole point o'n nhw fod yna oedd I spouty exposition at ti. Doedd y stori ddim yn datblygu mewn ffordd oedd yn neud synwyr. Oedd yn datblygu mewn ffordd diddorol. Ti dal yn approachio hwn fel dyle fo'n neud synwyr. Ond ti'n gallu creu reola y bydysawd a creu bydysawd sydd yn gyson yn ei hun. A wedyn fyna ti datblygu'r stori o iawn reola. Mae na lot I ddeud am goodwill tuag at ffilm. Mae'r ffilm ma di bildio fyny hyd yn oed reit o'r cychwyn mae'r cychwyn mor stylish, mor glyfar a wedyn mae Rutger Hauer yn gyrru'r space station I ffwrdd a wedyn ti'n mynd off I planet pill-shitting avatars am 5 munud. Mae'r ffilm ma di bildio fyny gymaint o goodwill hefo fi yn bersonol yn barod. Dwi'n fodlon edrych dros y stuff. O fel y bobl ma oedd yn really licio Rise of Skywalker. Mae wedi bildio fyny gymaint o goodwill am Star Wars. Mae nhw'n odlon mynd, mae hwn yn ffain. A doedd y goodwill na ddim efo fi yn Rise of Skywalker. Ond am ryw reswm, hefo Valerian, mae just yn lle dwi'n licio bod gymaint. Dwi fel, I suppose, mae hwnna'n ffain. Mi oedd na issue gyna fi yn yr... nath na dweud, mae'r space station ma rhy drwm I ffwrdd chi a we, a wedyn da ni'n mynd i'r planed seashells and the pearls, a wedyn all of a sudden fucking the sky comes crashing down, a o'n i'n really mel, fucking hell, International Space Station hwnna, di hwnna, maen nhw wedi colli control, ac mae'n just yn crasio fewn i'r thing, so o'n i really fatha, meddwl... cymryd ti allan o'n o fo, ti fel... fatha, be di hwnna? O'n i'n gwybod na... O'n i'n methu gweithio allan na rhyfel oedd yn digwydd uwch ben I planed nhw oedd o. O'n i'n really meddwl, fatha... Well, y peth dwetha welon ni oedder, and then, wedyn, sy'n nesaf ti'n gweld, we come crashing down onto a planet. Fanna sy'n wedi cychwyn y ffilm. Sy'n wedi cael y montage na'n cychwyn. Sy'n wedi rhoi hwnna'n y cychwyn wedyn, I esbonio beth ydy'r space station. Beth gen ti? So mae gen ti hwnna fel rhyw fath o bach o hanas y space station, gret, ffain, iawn. Wedyn ti'n cytio wedyn pan maen nhw'n cyrraedd yn ôl yn y station, ti'n cael y hanas eto wedyn. Wedyn ti'n dweud, wel, ti'n angen o dwywaith, cytio'r montage na allan. A wedyn just dechrau ar y planet efo'r pearls, cael y thing na crasio lawr. Wedyn, mwyn a setio fyny rhyw fath o dirgelwch be ydy hwnna digwydd. A wedyn ti'n cytio i'r heroes wedyn 30 blynedd wedyn yn mynd ar ôl yr poop shitting replicators
Yeah. Mae hwnna, da ni'n di esbonio i bobl sydd heb weld y ffilm. A pan bod chi heb weld o, jeez. Mae'r y lizards bach ma, unrhyw beth wyt ti'n bwydo iddyn nhw, maen nhw jyst yn cachu... Armadillos bach. Armadillos bach, super cute. Maen nhw'n edrych fel dylen nhw ddod allan yn 1960s band y desene, fel comic ffrengig. Y teimlad ydi, just... Fel chdi creu... Ti'n cael bydysod fel Star Trek, fel Star Wars, fel be bynnag. Maen nhw'n creu reola i... Ond ti'n bod, maen nhw wedi cael blynyddoedd i bildio hyn o fyny. Ia, ond hyd yw'r thing dwi'n dweud, mae ti'n hi creu reola dy byd. Un o'r peth maen nhw'n dweud amdan ffilms efo teithio trwy amser. Da ni wedi gweld dwsina o gwahanol o bethau fel yn digwydd mewn ffilms dros y blynyddoedd, a maen nhw'n gyd yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol. Da ni dal mwynhau nhw, oherwydd be maen nhw wedi gwneud y dechrau, ti'n setio reola, ti? Ti'n setio dy reola. Ti'n setio reola dy fyd i. Ti'n dangos i'r gynulleidfa, hein ydy'r reola. Dyma pam mae'r byd mae'n gweithio yn y ffordd da ni. Dwi'n ni'n teimlo bod nhw wedi gwneud hynna. O'n i'n dweud, be oedd gen ti rhyw minister oedd yn siarad i ryw general, oedd yn siarad i ryw commander, oedd yn gen ti hein fel agents, oedd yn gen ti pwy oedd heini i'w gilydd? Be oedd y byd mae'n edrych fel? Oedd nhw wedi gwario... Ond eto, oedd nhw wedi setio hwnna fyny ar y cychwyn yn dod yn deud, right, so dyma di fel bobl fel ruling class y space station ydi mostly'r dynion gwyn ma, what a surprise, it's France. Yr hen dynion gwyn ma, so nhw ydi fel y bobl sy'n rhedeg y space station ar ran Earth, fel humans sy'n rhedeg o, a nhw ydi fel y ruling class. Humans and bipeds, dweud. Yeah. A wedyn, ond, y gyd edau ydy, o ran y ffilm yma, peidiwch yn mynd fewn yn disgwyl coherence, just cerwch fewn efo nice brownie arbennig, neu CBD drink, neu boi. rhywbeth bach fel na. Really ymlaciwch fewn iddo fo, enjoywch o, feipiwch eich relaxant of choice efo'r ffilm yma. Dwi'n cedi Bryn, dwi'n cedi sef wedi traws newid y brofiad i honno fo. Ond falle ddim, falle sef wedi gwneud o waith. So ti fel, dwi'n really hungry ag yn flin. Dwi'n cicio fewn yn adeg gweithio erioed. Dudes, ddech chi mor excited pan dyn ni'n neud Jupiter Ascending wythnos nes? O na, da ni ddim yn neud hwnna. No. Ar Channel 5 nes i ddal diwedd y ffilm yna ac nes i, no way dwi'n gwylio'r ffilm yma. Come on! Mae diwedd y ffilm yn digon i fi mynd, na. Byth Ond the Wachowskis, guys! Okay. Ac eto unrhyw awgrymiadau sgen y gynulleidfa ar gyfer na ddim Kitty Holmes be di yna i Keely Holmes na ge Mila Kunis dwi'n licio Katie Holmes hefyd dwi'n siwr a dwi other way yn nhw maen nhw'n amazing dwi actually teimlo fel nawn Cara Delevingne so a ti'n modd gallu Dane DeHaan tyfu yn y fi fel rhyw fath o fungus okay ti'n bod I am more of a Chris Hemsworth kind of guy. Ti fewn i'r men's health cover dudes na? Fi, yeah. All of the Hemsworth brothers. Oiled up men's health cover guy any day before a drugged up Dane DeHaan version. Skinny French Dane DeHaan. I love it. Just oherwydd fod na ffag yn hongen allan i come on, ti'n gallu golygu fod yn cool. Mentally, bob tro da chi'n gwachod y ffilm na rwan, just mentally fel photoshopiwch, fel just sticiwch. Eisiau neud fersiwn o'r trailer efo ffag yn hongen allan i geg. Just hongen allan. Actually, ond mae o'n Insta, dwi'n sef o just yn feipio am bys. Great. So dyna dda'r after party. Dwi'n gobeithio un diwrnod mi neith nhw wneud episode 2 neu antur arall. Am fod dwi eisiau'r un tîm nath wneud y look and feel o'r ffilm yma, wneud ffilm arall yn y byd yma, lle ti'n cael y lliwia. Oherwydd yr unig beth agosach agos i hynna sydd wedi bod ydy Guardians of the Galaxy a Thor Ragnarok lle yr eglurder ma yr fel y lliwiau
Yeah. Na pam nes i prynu fo hefyd, achos... a mute palette. Ie, o'n i di recordio fo off film 4, ac oedd o'n SD, oedd o'n eitha glitchy, oedd o'n fel really compressed, nes i, ti'n mo be, dwi'n mynd i treatio'n hun, achos dwi'n really licio'r ffilm. So nes i brynu fo, dwi hynna byth yn arfer digwydd, a digwydd bod oedd Apple oedd y rai rhata, so nes i brynu fo ar fanna. Oedd gwachod ar teli mawr, mewn lovely 4K, just oedd o werth o, genuinely'n credu fel dyna'r ffordd orau i watch it ag mewn stafell dywyll ac oedd o'n lyflu. A Bryn, dwi'n siŵr sa ti di licio watch it mewn stafell dywyll hefo fel masg dros dy lygyd, possibly earplugs mewn. Gei di ddewis yr un nesa, rai? Ie, Bryn ydy'r un nesa? Bryn, ond mae'n gorau bod ti'n gorau meddwl bod yna ffyn. Mae'n gorau bod yn shitty ffyn, oce? Cos oedd Pacific Rim ddim mor shit a hynna ddo. Dwi di gweld ffilms shit, oce, dwi di gweld. Ond ydyn nhw'n hwyl? Mae'n gorau bod yn rhywbeth ti heb di weld o. Mae nhw, un o'r ffilms gweithaf i weld, oedd nhw Manos the Hands of Fate. A'r fersiwn nes i weld, oedd yn fersiwn Mystery Science Theatre 3000. Oh, right. So oedd y commentary track o'r nhw cymryd y pace o'r thing. Oedd wedi cael ei wneud apparently fel bet rhwng location scout ar gyfer horror film a boi oedd yn neud gwerthu fertilizer. Nice. Ac oedd nhw apparently wedi betio fo chdi methu neud ffilm yn y 60 am dan 30,000 o bunna. Neu rhywbeth o pres bach beth bynnag. Ac oedd y camera ond yn gallu, oedd ddim yn gallu recordio audio, so oedd yn gorau dybio pawb wedyn. So nath o ddim troi allan fel bait, nath o troi allan fel ddim bait. Ie, oedd un cymeriad oedd ar fatha y plot yn fras, os dwi'n cofio'n iawn ydy, oedd y cwpl ar ryw siwrna trwy'r anialwch stopio mewn ryw gas station, a mae'n troi allan, mae'r gas station yn ryw portal to hell. Mae'r diafol yn mynd codi efo'i ragedd o'i gyd y noson yna, a mae'r cwpl cael ddal yna, a mae'r diafol isio y graig fel un arall i ragedd o. A oedd yr assistant, yr diafol, parli yn boi rhan o Torgo, a bob tro oedd o'n symud o'n y cerddoriaeth y chwarae. Munud oedd yn stopio symud, oedd y cerddoriaeth yn stopio. Well, excellent editing choice, wrth gwrs. Oedd na ryw driving sequence hir lle oedd na load o space gwyn am ddim reswm. Partly y reswm oedd nhw am roed y credits i mewn. Fath yr opening credits. Right. Ac oedd yn troi allan, oedd nhw'n anghofio wneud hynna. Mae hwn yn swnio yn gyfarwydd iawn. Mae hwn yn swnio'n debyg iawn i lot o stuff dwi wedi gweithio. O'n un actores proffesiynol ar y ffilm, nath i torri i choesi rhyw ddwrnod neu ddau mewn i cychwyn ffilmio, ac ddari nhw ychwanegu B-storyline i'r ffilm o hi a i chariad hi. Ac oedd hi rhywbeth oedd yn ei 50 ac oedd o yn ei 60 ac oedd nhw fod yr un oed ac oedd y heddlu yn dal nhw wrthi trwy'r amser ac oedd hi'n eistedd yn y car yn bob un tro oedd nhw'n mynd yn ôl. A pe gweitha oedd y B-storyline i byd i wneud efo'r A-storyline. Bryn, ysdi hwnna ar gael ar Just Watch, dylen ni totally fynd ymwneud. Ond, dwi'n cedi na, yr whole syniad o'r clwb ffilms di ddim yma, ydy, falle bod nhw yn wael objectively, ond bod nhw dal yn brofiad fun. Nes di gael profiad fun yn gwylio Valerian? Naddo, oce. O ran yr edrychiad, oeddech chdi fatha, dwi'n licio ffordd bod hwn yn edrych. Oce, iawn, fine. Oce, visually oedd yn gret. Oedd o fel date
ar dating app, lle Oeddach oedd y chdi'm yn trio profile meddwl photo gormod yn amdano fo? amazing, ac oedd y person yn really good looking, ond oedd nhw ddim yn neud unrhyw sens, ac oedd nhw'n neud ti deimlo bach yn weird. Oce, fine. Ie, oce. So, da ni'n mynd i trio cael ti swipeio right ar y ffilm nesa. Jupiter Ascending. Ond fod dyna di peth, os fod i popio fyny ar dy Tinder di, fysa chdi fatha, mae hwnna edrych yn neis. Ie? Hwnna edrych yn neis, dydi, Sbio hwnna, boi. Alright, Dane. Fucking hell. Go on, reit, da ni'n mynd yn ei rundown, da ni'n mynd am y 2 awr marc. Mae gennym ni cwpl o funudau ar ôl. Checiwch, taflwch pethau da ty fi. Bryn, best thing ti di gwachod ers y pennod diwetha, go. So, ar Twitter, Owain Wyn Evans. Fucking epic drum solo fo. Oedd dyn tywydd yn BBC. Oedd hwnna'n dda. Oedd o di roed ar Twitter bod oedd o di disgwyl gweithio adra fysa rhaid iddo fo hefyd neud y cerddoriaeth. So dyn oedd o dangos diwad fo ar y tywydd. Wedyn yn mynd, mae'r cerddoriaeth di dechrau redag off y sgrin. Wedyn mae'n cytio iddo fo yn eistedd yn ei siwt. Mae o'n mor smart fyd yn dydio. So be, dwi'n dwlu arno fo. Mae'n lyflu. Mae'n gwachio fo a Carol Vorderman yn neud dysgu Cymraeg. Ond mae o wedyn yn ista wrth ymwyl i drum kit o, a mae o'n neud rhyw drum solo anhygol i theme newyddion y BBC. A mae theme newyddion y BBC yn wych. Mae'n slapio, boys. Mae'n gret. Ond beth sy'n dda hefyd ydy, mae pobl tywydd dros y byd i gyd, wan. Yn dechrau fatha dweud, shit, haid i ni wneud cerddoriaeth wan hefyd. So, dwi'n meddwl mae lot o'r BBC am ddod at ei gilydd a recordio rhyw fath o gan efo'i gilydd. Pwy wyddai bod Venn diagram cerddorion a bobl tywydd yn overlapio mor berffaith? Just kilch di o, Love it, Bryn. So mae hwnna'n super positive. Mae o'n stylish dros ben, a mae o'n ginger, a mae o'n Gymraeg. Yn dydio. Bryn, wyt ti siwr na ddim ti ydio? Wel, dwi'n licio dweud. Could be. Eich yna long lost brother fi. Mae siwt ti'n gwisgo heno'n really nice. Dwi'n lyfio pocket square sparkly na. Mae'r rhaid wneud yr ymdrech does. I mean. Iest, bydd y peth gorau ti weld tro diwetha? Mae gen i... Valerian in the City of Thousand Planets, obviously. Gair ei 3 peth. Gwanta! Gair ei 3 peth. Mae pure escapism i'r byd da ni methu cymryd rhan yn efo, ond mae'n eitha polarising yn tu ni fod... Dwi'n really wrth fy modd efo The Trip series gen Steve Coogan ag gen Tylaen Bryn. Dwi wedi cael gormod i fod. Uncle Bryn, ia? Ie, Uncle Bryn. Rob Brydon. Rob Brydon, ie. A tro ma nhw yn Groeg. Dwi'n ffindio hwnna yn creepy o weird. Right i hwn. Ydy hwnna'n wrong bod fi'n ffindio fo'n creepy o weird? Be? Hwna dwi'n licio. Fel, mae'r ddau yn nhw, mae fel, dwi di sôn o blaen am teimladau fi ti ag at stand-up, a bod stand-up yn creepio fi allan tan bach. A wedyn mae gen ti fel dau kind of fel comedian, efo fel y weird comedian desperate energy na. Fedra i ddallt hynna, dwi'n really yn gweld hynna, ond dwi yn gallu tynnu fy hun allan o'r bubble yna, ac just gweld o fatha, mae'r olygfa yma'n neis, maen nhw mewn lle neis, mae'r môr yn las, maen nhw'n bita bwyd neis, a maen nhw just yn siarad shit, ac mae fatha podcast. Mae hwnna fel yr Haclediad, dwi'n licio hwnna. Ond efo'r lluniau neis ma i gyd fynd efo fo, ac ers yr pennod gynta efo nhw yn Lake District neu lle bynnag efo nhw, dwi di really mwynhau just dilyn nhw rownd Ewrop yn siarad shit, ti'n bod? Just
Does am byd does am meddwl yn galad amdano fo. Does am byd... Do'n i'n licio pam nath nhw'n neud sideline story o fod nath roi Brydon cael affair efo y ferch man efo, ac o'n i'n keen ar hynna. O'n i just eisiau nhw siarad shit mewn restaurants, basically. Mae gen nhw, mae nhw wedi bod yn gwmpas ers blynyddoedd. Mae Steve Coogan a Rob Brydon wedi gweithio yn yr scene comedy degawda erbyn hyn rhwng nhw. So mae gen nhw toman y straeon diddorol sy'n nhw'n gallu rhannu efo'i gilydd. Profiadau wedi nhw rhannu efo'i gilydd. A ia, dwi'n fel ti'n dweud, gweld nhw'n ista a cael bwyd da, gwyn da, shooting the shit. Teithio. Ar y rhestr o pethau bys ni'n rili licio neud ar ôl i hyn, ar ôl i ni gyd fynd i'r Winchester a hyn i gyd orffen. Bod ni ddim mynd i'r Winchester. Swn ni yn licio teithio, hai fi ddeud. Swn ni'n rili licio, fel dwi ddim yn teithio. Dwi wedi bod fel, ers Brexit a stuff, mae mor embarrassing i fod yn berson Prydeinig y dramor, ond dwi just ddim wedi bod yn neud. A rwan dwi fel, oh my god, mae bywyd rhy Bryn, gallu bod ni byth yn gallu neud hyn to. Bys ni'n licio really teithio eto. So mae gwasiad rhywbeth fel na lle neis. Be dy beth nesa di? Da ni wedi bod yn gwylio The Mandalorian yma ers cael Disney Plus. Disney Plus. So mae hwn yn wych. Dwi'n really licio'r ffordd mae'r stori'n cael ei ddeud, y ffordd mae'n cael ei actio allan gyn there goes my brain again. Moustache guy in Narcos, in Game of Thrones. Be di yno fo? Pedro? Na ci. Be di yno fo? Jesus. Allai helpu ti, sys gen i ddim Disney Plus a dwi'n gwybod i byd am The Mandalorian heblaw amdan Le Babi Yoda. Does o neb yn gwybod pwy di o really ar y funud yn y gyfres, ond Pedro Pascal. Pedro Pascal, sef y boi fy moustache yn Narcos, a sef y boi sydd yn mynd i lladd y boi The Tower, neu beth rhaid yna fo, yn Game of Thrones, ond yn ffwcio fyny. Mae o'n goblin actor, mae o rhyw wrth fy modd efo, a digwydd bod ar Channel 4, nac i Film 4, 3 noson yn ôl, ond na ffilm ymlaen, fatha independent movie, lle fodd y prif actor o'r enw Prospect, ag mae hwnnw werth i weld, lle mae'n low budget movie amdan fod yn y dyfodol, ag yn lle prospecting for gold, as in the way out west type of beth, mae o'n prospecting for alien gold yn y dyfodol ydi o, a mae o'n bizarre o ffilm, mae o'n bizarre ond werth i weld. So mae The Mandalorian a Prospect werth i weld. A un arall da ni dechrau oherwydd Disney Plus ydy The World According to Jeff Goldblum, sydd yn addas i ni. Ffrind i'r sioe? Mae werth i weld. Y penod gynta ydy fo yn ymchwilio fewn i byd trainers, neu sneakers, fatha maen nhw'n cael nhw yn y rhaglen. Waw, lle mae hwn yn mynd i fynd, so mae o'n cario'r sioe yn ei ffordd unigryw fo o fatha siarad yn ar y deg ag emphasisio pethau pam fod angen, a wedyn dwi efo diddordeb o hwn? Dwi efo diddordeb. A'r ail bennod wedyn, nath ni wysiad 1 a 2 ar ôl i gilydd, mae gen ni gweddill i fynd, ond yr ail bennod, fatha completely mynd i ffwrdd o'r trainers ydy hyfen ia. Fatha so be ma'n just mynd rownd fel documentary o just mynd rownd? Mae hwn fel Alan Partridge Goes Youth Hostling neu rhywbeth? Mae random stuff yn y byd. Dwi'n ma'n cofio mae un amdan tattoos wedyn, dwi'n cofio mae random subjects mae o yn taclo a gweld beth i fascination pobl am y subject yma, ti'n bod? So mae cael yr insight
just trw fo, oherwydd mae o'n person mor unigryw beth bynnag. Mae'n connectio i rwle rili cyntefig yn Bryn, chdi. Yndi. Love it. Good suggestion, yes. Mae'n gynnas o'r teledu, mae'n werth i weld. Ie. O Disney Plus hefyd oedd yr cyfres newydd DuckTales. Da, ie! Ti'n di gwylio hwnna? Ti di siarad am hwnna? Sydd efo Horatio Sands, Ben Schwartz a Danny Pudi fel Sonic yna fo. Ie. Mae gen ti David Tennant fel Scrooge McDuck. Mae Lin-Manuel Miranda fel Gizmo Duck. Oh, nice. God. Mae just yn anhygol. A hefyd, diolch i Disney Plus hefyd ydy. Diolch am sponsor'r sioe, diolch. Darkwing Duck. A na fo hefyd. See, ydy hwn just fel CITV marciau 30 mlynedd yn ôl? Rhywbeth fel ei. Essentially. Ti'n fawr, Bryn, gwatsio'r heina i gyd, okay? A'r classic X-Men hefyd. A Disney Plus? I didn't know hwnna'n Disney thing. It's a Marvel thing. Fox. Marvel. Oh, cheapest. There we go. Mae nhw bia Fox fan cofio. Mae lwyth o stwff fatha, da ni di bod yn ista trwy. Dwi di ista oherwydd fod na series ar Disney Plus ar High School Musical, the series. Dwi di gwylio High School Musical, the movies 1, 2 and 3 i ddall beth sy'n mynd ymlaen yn High School Musical, the series. Wyt ti'n lyfio Troy rwan? Wyt ti'n lyfio fo? Oh boy. Ydy hwn just yn Zac Efron Stancast? Gada weird, dydi? Ydyn nhw mor weird ar Dane DeHaan? Gaid weird. Jesus. So, yeah, so... Ti'n gweld The Greatest Showman? Dyn ni di siarad am Greatest Showman ar hwn? Na, wel, dwi wedi gweld o. Mae'r gweddill y teulu wedi gweld Greatest Showman. Dwi'n meddwl da di cyffwrdd arno fo. Dwi'n meddwl bod ni wedi sôn amdano fo'n benodol. Beth am mynd i neud Greatest Showman tro nesaf? No, mae Bryn yn cringe. Oh, Bryn! Ond o ran High School Musical, mae'r cynta'n iawn, o ran, it's a high school movie thing. Ail, paidiwch y boddran. Trydydd, yeah, that's what a high school musical should be. Ac nes i eitha enjoyo fo. So High School Musical 3 bysa fel y gorau, fel Toy Story 3. Ond o ran beth sydd ar gael ar y channel, mae'r series yn well na y ffilms. Mae nhw'n, oherwydd fod nhw'n gwybod, da ni yn based on a movie ac yn cymryd y piss allan o'r movie. Mae nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Ac mae'r teimlad yn efo fatha, just rhaglen yn cymryd y piss allan o'r ffilm, ond yn neud y ffilm ydi o. Dwi'n cedi na High School Musical di byd ni angen yn y cyfnod yma. Nes i wylio ddiweddar Charlie's Angels, y ffilm mwy diweddar. Mae hwnna ar rhestr fi sy'n ni'n rili licio watcha da, achos mae Kristen Stewart yn neud y Cara Delevingne thing i fi. Mae hi'n hwyl i watcha ydy hi. Un o'r pethau dwi'n just yn lyfio yn efo achos mae'n mor shit ydy ma nhw mae o yn cario ymlaen y stori o'r ddau ffilm greiddiol. Alright. Ac ar ôl Charlie's Angels Full Throttle. Ia, ma nhw di neud ydy ma nhw di fatha erbrysio allan Bill Murray a di brysio fiewn Patrick Stewart. Wel, spoiler. O na hwnna ti'n gwybod hwnna yn yr trailer. Yn y trailer. Ond so Patrick Stewart ydi cymeriad o Bill Murray yn chwarae Sir Bosley. Ond ma'n dangos yn y cychwyn y ffilm lluniau o'r ffilm greiddiol fatha'r llun lle maen nhw wedi gwisgo fan yn y stwff ceffil reidio ceffil maen nhw wedi brysio allan gwyneb Bill Murray a di
airbrushio mewn Gwynna Patrick Stewart. Falle dylen ni safio hwn. Falle dylen ni wneud y ffilm yma. Falle dylen ni wneud y ffilm yma ar gyfer Clwbs Ffilms Cachu. Mae o... Ti'n gweld lot o beth maen nhw'n trio neud Gynulleidfa. Vote. Dylen ni roed vote allan yn dolen. Dyna ni'n neud... Gylwn ni adael i'r cynulleidfa dewis pa ffilm Please, dedwch chi neud ffilm, please. Os da chi'n cyrraedd 2 awr yn y ffilm yma, mae'r person cyntaf i tweetio probably mynd i allu cael dewis unrhyw dewis no. Yr unig person i tweetio. Sarah Hughes. Challenge Sarah Hughes. Oh my god. Dwi'n gwybod nath i wneud Pacific Rim a nath i mwynhau Pacific Rim. Yes, mwy. Valerian a Sarah Paid. Ei! Chip dy hyn. Pa dy roi bobl off o wan? Dwi really ddim di do fewn, a dwi'n gwybod mae'r after party y lle mwyaf hwyr i wneud hyn, ond dwi'n lyfio'r ffaith bod rwan bod pawb yn chwarae Nintendo Switch. Mae Nintendo Switch just yn fel, mae'r holl, mae unrhyw un o ti'n siarad efo rwan just ydi o'r Nintendo Switch. So dwi'n mynd rownd yn efengylu am Breath of the Wild fel the greatest game ever made. I bawb. Ti dal ddim yn ffrindiau efo fi arno fo? Gyda friend code ti, Iest? Come on, Mae o ar Twitter. Os a'ch ti'n cymryd sylw yna fi ar Twitter, met. Os a'ch ti di ffrindio fi erbyn hyn, Twitter yn ffricio fi allan. Enw fi arno fo ydi mam, achos bod fi dal eb ffigur allan bod hwnna'n fel public facing. A dad ydw i. Shit ac yn hen. Dwi wedi edrych mwy na unwaith ar Amazon i weld i gael Nintendo Switch. Lle ni gyd fod yn buddies a chwarae Mario Party hefo'n gilydd, fysa fo'n amazing. Yes. Mae yna rumours fod na Nintendo Switch yn dod allan specifically ar gyfer y TV, so dydy o ddim yn undockable. So fe'n mynd i fod yn rhatach. Mae just yn console ti'n plug i fewn i'r TV. Mae'n mynd i fod fel i'r N64. Mae fatha'r Switch Lite sy'n gynnu'n rwan, mae hwnna just yn handheld. So'r inverse o hynna ydy fatha, mae purely yn TV console. So replacement i'r Wii, really, dydy? Ie. Ond mae hai fi ddeud, dy Switch Mon wedi bod yn tini ers 6 mis, a mae o yn superb. Mae'n pob peth i bawb. Ysdi lleiki eisiau watched telly, ysdi hi eisiau watched Miraculous Adventures of Ladybug and Cat Noir ar y telly, mae hi'n gallu hynna, neu gallu gyrru llewyd stafell arall. It's just great. It's just... Llawer i weid. Os sy'n wedi bod in stock, fyswn ni wedi archebu fo. Bryn. Come on. Erbyn penod nesa. Mae fel Al Hughes News o bobl wedi bod yn tweetio a Dol May o bobl wedi bod fel fod ni'n mynd i gael Nintendo Switch. Mae pawb mynd i gael Nintendo Switch. Hwna oedd y peth arall oedd John Krasinski yn neud i Good News Network neu rhywbeth oedd Some Good News Network. So oedden nhw wedi pigo fyny ar tweet Celebrity fans cyn rhyw ddynas yn dweud bod hi merchu disappointed chos oedd nhw wedi methu mynd i weld Hamilton tradd ar y tŵr a be oedd wedi dewis wneud yn lle oedd gwylio Mary Poppins Returns a wedyn so ddari Krasinski chos awg mae wedi prodi i Emily Blunt so ddari o trefnu efo'r fam i cael siarad efo'r ogan bach mae Emily Blunt yn sticio i penny mewn ac yn dweud hello mae'r ogan bach yn mynd cool Mary Poppins holy shit Mary Poppins wedyn 2 ddynnu wedyn mae nhw sôn iddi hi wel to be pan mae hyn i gyd drosod yn fflio chdi dy fam a dy deulu gyd allan New York i gwachad Hamilton ar Broadway a mae hi'n mynd, oh my god, bydd yn amazing. Munud nesa, mae Lin-Manuel Miranda joinio'r call. A mae'r kid yn just yn loses her shit fath o beth. Wedyn, mae o dechrau neud a dan. Ac yr eiliad yna, mae yna rhyw 20 o pobl arall yn joinio'r galwad. Mae o yn lyflu i'r ffilm, dwi'n cofio watcha hwn. Yr original Broadway cast o Hamilton i gyd yn ymuno ac yn dechrau canu yr gan gynta y sioe. A mae'r kid bach yn mynd,
what the fuck? Mae nhw'n cytio nôl i gwyneb hi bob hyn a hyn. A mae just yn mynd, what's, what, ha, a ty be, mae nhw'n anhygol yn canu'r gan, mae nhw'n gyd, they still got it. A mae nhw'n just yn... Dwi eisiau rhoi heads up just ar ôl hwnna, a neu ddim deud mwy, cos da ni way dros y 2 awr, a dydy brains bobl ddim yn mynd allan handlen. Podcast really cool gan Lindsay Ellis, sydd ar, un o'n hoff YouTubers i, mae'n neud lot o fel film essays ar YouTube. Mae hi wedi cychwyn podcast o'r enw Musicals Blaining, sydd just fel hi yn mynd a'i mate i cafe, sydd just yn cysau musicals, a mae'n mynd â fo i Broadway musicals, yn trio fel esbonio fel, a wedyn y peth gyntaf maen nhw'n neud ydi fel Cats 2019. Oh my god. So oedd hwnna, falle dylen ni fod yn neud musicals ar gyfer y ffilm nesa? Mae'n chwaer i wedi bod yn gwylio'r Andrew Lloyd Webber streamings a falle, ac wedi just paid. Mae'n great. Mae musicals blaining yn good lle i gychwyn, achos dydw i'n nabod stuff fel Phantom a bethau, dwi just... Oedd hi wedi bod yn dweud, mae hwn yn fucking nuts, ydy. Mae'n musicals gyda Andrew Lloyd Webber, mae nhw gyd yn shit. Ac ar y nodyn positif yna. So dwi'n eisiau gwybod pennod nesa fyddwn ni weld fewn ni mwy o news, fydd Bryn gobeithio wedi cael Switch erbyn hynna, so nhw'n ni just wneud fel episode lle mae pawb yn siarad amdan fun stuff i wneud ar y Switch. Chi'n gweud bod chi angen un. Boys, oes gennych chi unrhyw beth arall da ni eisiau rhannu hefo'r gynulleidfa? Fun, positive, nice pethau i orffen? Na, oce. Dwi'n meddwl fod y byd yn llawn o fun, positive, nice stuff i wneud. Mae'r internet yn llawn dop o pethau, os da chi'n bod, gnewch hyn, os da chi eisiau rhywbeth i wneud fo'r plant, gnewch llall. Mae'n llawn dop. Mae'n beth da. Mae'r busnesau, mae'r cwmnïau bach, mae'r cwmnïau mawr, maen nhw i gyd di ddod at ei gilydd, wel, at ei hunan mewn ffordd, ond wedi penderfynu, da ni'n mynd i reid y stwff mae i ffwrdd am ddim, a da ni'n mynd i drio creu cynnwys i cadw pobl fynd. Da ni wastad wedi bod fan hyn yn deud yn rili negyddol, admittedly am Facebook, a mae dal yn really problematic. Ond fel ddedon ni'r pennod diwetha, mae yna gymaint, y newyddion shit y ti'n cael ydy diffyg cefnogaeth sy'n na i'r gwasanaeth iechyd, a mae hwnna i gyd yn dod trwy'r we. Ond be hefyd sy'n dod ydy bobl yn edrych ar ôl i gilydd, bobl yn estyn allan at ei gilydd, bobl yn trio cefnogi, gwneud popeth allan nhw drwy hynna. A dyna pam da ni'n neud y podlediad, yndan, da ni'n shitio ar cwmnïedd pan mae problemau preifatrwydd horrendous gennyn nhw a'r abuse mae bobl yn gallu cael online, ond y rheswm da ni'n neud yr Haclediad ydy achos bod ni'n lyfio bod ar-lein, ni'n lyfio rhannu'r gwybodaeth ma, cael y cynnwys ma, creu y cynnwys ma, siarad efo bobl, siarad efo'n gilydd, treulio amser just hefo'n gilydd, a da ni'n cael chat, a da chi'n gallu joio chi un, o ffrand o'n ni'n malu cachu a mynd â chi allan o'ch hunan am... Hyn ydy'r peth, mae pobl dweud, chdi iwsio'r amser mae i dysgu iaith arall, fuck that, os ti eisiau just eista yn dy pants a gwatcha Netflix tair os nes, do it. Go on, my son. Ti'n cadw bobl mewn jobs wrth watcha Netflix. Dwi ddim hyd yn oed yn siocian. Os ti... neu os mae yna rhyw sgil da chdi bod yn chwilio am amser i practisio, gred, rhannwch o efo'r byd a just dweud y problem efo stwff fel yma da ni gyd yn y tai ben yn hunan a mae just angen just ymestyn allan ag ben yn hunan hefo'n gilydd yn union a just a rhannu stwff yma a rhannu os da chdi creu rhywbeth yn y gegin a mae o'n a dim di trechian y cwait a ffordd da chi'n meddwl sef wedi wneud rhannwch o anyway Bryn, mae'n siŵr bod ti di misio'r grŵp Facebook coginio efo'r coginio trwy'r corona
neu rhywbeth. Grŵp Facebook ma, Merched Wawr wedi setio fyny lle mae bobl yn rhannu beautiful food creations nhw. Dyla ti'n fod arno fo? So ti'n big viral hit arno fo? Dwi wedi bod yn neud rhannu... so mae gennym ni grŵp mewnol yn gwaith ar fath rhyw Facebook thing ar gyfer gwaith. Dwi'n bod yn rhannu stwff o fel Mae lot o'r pobl da ni'n dwi'n weithio, mae wedi bod yn rhannu y stwff mae wedi bod yn neud adra. Mae'n just rhannu, just bod yn rhannol yn y sgwrs. Ag eto, os da chi'n cael ar Radio Cymru siarad am hyn, os chi'n gweld rhywun yn gyrru rhyw nonsense yn dweud, mae 5G yn creu coronavirus, just dileuwch o, deud nhw fuck you off. Dwi'n really trystio grandawyr ni. Dwi'n trystio chi. Mae rhywun yn... Dwi wedi gweld atho rhyw nodyn mewn yn dweud, nes i derbyn hwn gyn anti-chwaer brawd yr dynas y byw drws nesa. A mae hi'n gweithio ar NHS. A mae hi'n gweithio ar NHS. A mae'n dweud, yfad hydrofluoric acid yn stopio cael y coronavirus. Ydy, technegol, mi neitho trwy dinistrio eich... Lladd chdi. So, just... Da ni'n trystio chi. Shit yna, a just... cael yn touchable. Drychwch ar ôl eich hunan, so bod chi'n gallu edrych ar ôl bobl eraill. Hwna di'r big takeaway. Boys, da ni rwan dros runtime Valerian in a City of 1,000 Planets, so gallech chi fod wedi, yn lle gwrando ar hwn, gallech chi fod wedi mynd ar Apple Movies, downloadio Valerian in a City of 1,000 Planets, a cael trippy experience fyddwch chi byth yn anghofio, ag in particularly frengig at that. Am rwan, diolch yn fawr iawn i chi am wrando tan y diwedd un. Da ni mor ddiolchgar i chi. Tweetiwch eich awgrymiadau ar gyfer ffilm nesau i ni. Tweetiwch unrhyw problemau sgan ni. Da ni'n hapus iawn i helpu achos da ni'n therapists proffesiynol. Ond am rwan, dedwn ni, nos da gan Bryn. Nos da. Nos da gan Iestyn. Hwyl fawr. Nos da gen y fi, dwi off i cracio'r agor potel o cwrw Mexicanaidd oedd ar offer am pint y potel. That's right, Corona Extra for the win. Welwn i chi mis nesa. Locked down a'i ffeidio, mae'r Haclediad yma i chi. Hwyl am y tro. Ta-ra! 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 Cari chi, cari chi.